Helo a chroeso I Stadiwm Principality ar gyfer 2 gêm yn fyw fan hyn ar S4C, rowndiau terfynol pencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru. Mi fyddwn ni'n gwybod yn iawn pwy fydd yn codi'r tlys yma nes mlaen, ond cyn hwnna I gyd, gadewch ni weld beth ddigwyddodd llynedd. Dyma ni te, uchafbwynt y tymor dan ddeunaw i'r merched yma, grown derfynol. O, am ddechreuad I Coleg y Cyfoedd. O, yn penderfynu mynd amdani unwaith eto ac yn tirio. Pencampwyr presennol Coleg Llanymddyfri yn gwynebu pencampwyr peder gwaith Coleg y Cyfoedd. Am ddechreuad I Coleg y Cyfoedd. Yn lamu lan, o, I ddwylo Williams mas mewn am gais. Y pencampwyr yw Coleg Gwent. Y cwpan yn aros yn wylo Llanymddyfri. Ffeinal y bechgyn am chwarter wedi saith rhwng Galantaf a Choleg y Cymoedd, ond yn gyntaf ffeinal y merched. Pencampwyr llynedd Coleg Gwent yn gobeithio am ddipyn eu teitl yn erbyn Coleg Llanymddyfri. Swan Lily Clapp a Teddy Williams sy'n ymuno da ni heddiw. Helo I chi'ch dau. Reit te, Swan, ti'n nabod lot fawr o'r chwaraewyr heddiw, gan fod ti yw prif hyfforddwr tîm Cymru dan ddeunaw, wrth gwrs. Ydy diwrnodau fel hyn yn bwysig o ran datblygu'r chwaraewyr ifanc? O, mae mor bwysig, ti'n bod. Dim dim ond I chwarae yn y Stadiwm Principality, ond I chwarae gyda ffrindiau coleg. A ffrindiau chi wedi bod yn ymarfer gyda trwy tymor. Mae WSC wedi bod yn fynd ers mis Medi, ac mae'r tîmoedd wedi bod yn datblygu, ac fi wedi gweld y chwaraewyr hefyd yn datblygu. So mae mor pwysig heddi cael diwrnod fel Ffeinal sy'n rhoi bach o pwysau ar chwaraewyr I paratoi nhw am y peth nesaf. A mae fe yn teimlo fatha oesair y natblygiad gêm y merched wrth gwrs. Mae yna llwyth o chwaraewyr heddiw yma yn y garfan eleni am Cymru dan ddeunaw. Ydy'r gêm yn lle da o ran y menywod? Ie, mae yn, ti'n gwybod, a mae fi a'r hyfforddwyr dan ddeunaw wedi bod yn gwylio'r ferched yn chwarae yn y gyrfan hyn trwy'r gydol y tymor. Ni'n gweld fan'na, ti'n gwybod, mae llawer o chwaraewyr o'r Coleg Gwent a Coleg Llanymddyfri wedi bod yn ymarfer yn gyrfan yng Nghymru dan 18, ti'n gwybod, a mae hwnna'n falle yn sain o'r standard o chwaraewyr bydd ar y ca heddi. Ffantastig, edrych mlaen. A Teddy, dau tîm hollol gwahanol heddiw yma. Gwent fel tîmoedd Gwent yn traddodiadol, corfforol iawn, a Llanymddyfri yn traddodiadol I Llanymddyfri, really, yn hoffi taflu'r pêl o gwmpas. Ie, fel chi'n deud, dau steil rygbi sy'n traddodiadol gyda ardaloedd y tîm yma. Gwent wastad yn dod â pac fawr ac yn cryf yn y flaenwyr. Ac ie, Llandovery tîm y gorllewin wastad yn hoffi trafod ac symud y bil. Felly bydd hi'n diddorol heno I gweld shwt steil sy'n dod allan ar top. Wel, gadewch ni weld ar tîm Gwent a'r blaenwyr yma. Fel wedys ti, mae yna lot o ser yn y blaenwyr I Coleg Gwent. Beth ni'n sôn am Amelia Bailey? Beth ti'n nabod amdano hi, Teddy? Ie, so mae Amelia Bailey yn chwarae'r fawr i'r Gwent. Mae'n cario'r bil sy'n gymaint ac ni'n gweld fan hyn. Maen nhw'n defnyddio I flaenwyr I cael I fewn o'r gêm rhwng ffrynt y llinell. Ond ie, fel fi wedi dweud, mae'n cario'r bil sy'n gymaint ac ie, bydd hi'n edrych I cael Gwent ar y trwyd flaen heno. Bydd edrych ymlaen I weld hi'n mynd lan yn erbyn Erin Jones sydd hefyd yn chwaraeo'r fawr i'r Llandovery. Ie, gwych. A nid jyst yn y blaenwyr, mae'r chwaraewr da, Swan. Ti'n nabod lot o'r chwaraewyr trwy ddofrol di gyda Cymru wrth gwrs. Pwy yw'r rai arall I wylio? Fi wedi clywed bod McCormack yn tipyn o chwaraewyr. Ie, mae Sian McCormack yn chwaraewr arbennig o dda sydd gyda'r gyd o'r sgiliau dath I mewn I gyrfan dan 18 blwyddyn diwethaf yn ifanc ac bydd hi yn tynnu stringiau heddi I Coleg Gwent. Pan fi'n meddwl am y sgiliau hi, mae'n gallu cico'r bil yn arferchog ac stael cicio hi hefyd, fach o dinks neu cics hir ac gêm paso hi hefyd. So bydd hi'n sylfaen heddi I Coleg Gwent. Ie, a beth am y mewnwr, Lily Hawkins, wrth gwrs ser yn y gêm llynedd, beth ti'n gallu dweud wrthyn ni amdano hi? Ie, mae Lily wedi bod yn chwarae nawr I Coleg Gwent am 3 tymor ac mae hi'n, fel ni'n gweld o'r clipiau hynny, mae'n dangerous iawn, yn enwedig yn ardal tacl. Mae moyn cadw'r bil yn fyw, mae'n fynd am y gwagle, ac mae dod â chwaraewyr o rownd hi I fyw. Ac mae Lily wedi datblygu mor gymaint dros y blynyddoedd, ond mae gêm Lily wedi datblygu ac mae fi'n just
y pace y gêm heddi bydd yn dod o Lili ac bydd yn edrych i chwarae'r gêm y gloi i Coleg Gwent. A beth mae'r partneriaeth rhwng Lili a Sienna fa? O, maen nhw wedi bod yn chwarae gyda'i gilydd am 2 tymor nawr, so bydd partneriaeth dda gyda nhw, bydd nhw'n gwybod eu gemau a gilydd yn arbennig o dda ac bydden nhw'n tynnu stringiau rhwng y dwy o nhw, a hefyd, chi'n gwybod, ni wedi bod yn sôn am Amelia Bailey, bydd hi'n 8wr heddi i Coleg Gwent, so 8, 9 a 10 bydd yn rown popeth bydd Coleg Gwent yn neud heddi. Fi'n sicr yn edrych ymlaen i weld nhw'n mynd heno yma, ac yn paratwy ar parc yr arfer nawr mae Coleg Gwent, a mae Griff McKee yng nghanol hi. Ie, dwi yma efo Coleg Gwent a Seren Ren Howell sy'n chwarae yn safle'r blaen a sgellwr heno. Seren, sy'n ma'r nerfau? Llawer o nerfau ond cyffroes i'r occasion a ni wedi paratoi llawer am hyn, felly mae'n nhw'n iawn. Mae Gwent wedi ennill y gystadleuaeth 6 gwaith, hwn Lenny am y 6ed tro. Sut mae hynny'n neud ti deimlo? Di hwnna'n rhoi mwy o bwysau? Na, dwi'n meddwl mae'n wneud ni mwy cyffroes i'r occasion a dwi'n meddwl ni wedi paratoi cymaint am hyn, felly mae'n just amser ni nawr. Seren, neu adael ti fy nôl i gynesu fyny. Dwi'n mynd i ffeindio Scott Matthews, sef prif hyfforddwr Coleg Gwent. Mae hefyd yn chwarae yn Super Rugby Cymru i Pontypool, a mae o wedi bod yn hen ben yn y gystadleuaeth yma ers blynyddoedd. Felly, fydd o'n reit ddiddorol clywed beth sydd gen Scott i ddweud. Scott, do you mind if I just grab you quickly? Scott, you've had an unbelievable season once again this year. Yeah. Does this unprecedented season put more pressure on the team, do you think? Well, of course it does. Obviously, when you're lucky enough to have an unbeaten season, obviously you're there to obviously get knocked down. And to be fair, like teams this year definitely thrown a kitchen sink at us, and that's definitely noted by the competition and how close certain games have been. And 2 of them games have been against Llandovery as well. So it's going to be a close final, 100%. It's going to be a brilliant first 20 minutes, I assume. But no, one that the girls are really looking forward to. We know we come into these sort of games with a couple of tricks up your sleeve. Have you got anything for us tonight? I wouldn't say that. It's just, I think it's just trying to move the chess piece ever so slightly in there. I think every coach would be the same, and knowing Lee over the other side as well, he'd be exactly the same. But yeah, I'm pretty sure hopefully the girls have practiced some moves which we think we can get some advantage through doing some homework. But yeah, at the end of the day, they've got to go out to have the confidence and the belief to try it, and then other to execute it as well. So, but ultimately, I think today's game is all going to come down to collision and game management in the middle third, and especially how teams exit as well. Scott, pob lwc heno yma, diolch yn fawr iawn. Mae'n lot o gyffro felly lawr yma ym Mharc yr Arfer cyn y gêm fawr yn y Principality. Reit, mae Wester arbennig wedi ymuno da ni yn y stwdio. Mewn yr i Llanymddyfri, wrth gwrs, legend o'r clwb erbyn hyn. A prif hyfforddwr i'r tîm heddiw yma, Lee Rhys. Gêm mawr heddiw i chi. Sut mae tawadau wedi mynd? Mae gêm edfyn nawr. Mae'r merched yn edrych ymlaen yn fe. Ni wedi bod y paratoi yn rili dda. Ni wedi cael gêm galed 2 wythnos yn ôl yn erbyn Llandrycho. So, fwy hwnna'n rili dda i cael ni lan am hefi. Ie, a beth yw'r paratoadau fel yn y wythnos? Beth ti'n canolbwyntio arno yn dod yn erbyn tîm fel Gwent? Ni'n gwybod fel tîm Gwent, maen nhw'n galed yn ardal cyfodol, so ni wedi bod yn gweithio'n galed fyna. Ni'n gwybod sut mae'n rhaid ni chwarae i ennill erbyn nhw. Ie, ydych chi wedi paratoi unrhyw beth yn gwahanol am gêm yma? Yn amlwg chi'n nabod nhw'n eitha dda, di chwarae nhw 2 waith yn barod? Ie, ni'n gwybod beth maen nhw'n dod ar yma, a ni'n gwybod beth mae'n rhaid ni'n neud, so bydd ni'n taflu'r pêl rownd. A hefyd mae cwpl o sort of moves newydd dyn ni fyd. Fi ti wedi chwarae fan hyn i Llanymddyfri yn Ffeinals. Beth oedd neges ti chwaraewyr am y nyrs falle bydd nhw'n cael heddi? Just enjoyo'r dif. Mae'n hedfan, so fi jyst wedi gweud, just be in the moment, just enjoy the moment, a just cael spree. Nice. Yn amlwg, fel weles i ar y dechrau, ti'n chwarae i Llanymddyfri, mae Scott Matthews chwarae i Pontypool. Chi wedi chwarae i'ch gilydd sawl tro yn eich gyfarwydd. Chi wedi siarad cyn y gêm heddiw o gwbl? Ges i tîm bach o wef wrth o Scott, ond dim byd arall. Mae'n mutual respect na, ond gobeithio bydd yn cael un lan o fe heddiw. Ei, Lee, pob lwc, diolch yn fawr am amser ti pwy. Diolch. Reit Teddy, mae Llanymddyfri, fel ni wedi sôn, yn hoffi chwarae gêm Llanymddyfri. Bydd rhaid nhw newid unrhyw beth yn dod yn erbyn tîm mor corfforol a Gwent? Ddim siwr gymaint newid steil chi. Chi wastad eisiau cadw'ch steil chi, a dyna yw DNA chi fel clwb a tîm. Ond, yn sicr mae angen nhw ffryntio lan yn y flaenwyr.
Gwent yn cryf iawn fan hyn. Felly mae angen i Llandovery ffrwydro lan, ond mae nhw eisiau just cael steil nhw ar y cae ac gobeithio gall yna achosi problemau i'r Coleg Gwent. Bydd rhaid i nhw ffrwydro lan oherwydd mae Coleg Gwent heb colli eleni wrth gwrs, ond oedd Llandovery yn agos iawn yn ystod y tymor yma. Ti'n meddwl, Siwan, bydd hwnna'n rhoi rhyw hwb seicolegol i Llandovery bod nhw'n gwybod bod nhw'n bron yna tro diwetha? Bydden nhw wedi edrych yn ôl ar y gemau nhw Llandovery. Gêm cyntaf y tymor yn Cross Keys dath hanner cyntaf o Llandovery yn ennill. So maen nhw'n gwybod maen nhw gyda pethau yn y locker, maen nhw'n gallu neud yn erbyn Coleg Gwent. A fel dwedodd Rili Rhys, gath nhw gêm galed yn embl y Coleg Llandrillo tro diwetha gath nhw gêm, so maen nhw wedi paratoi am hynny. Gwych, a mae rhaid i ni sôn am wythwr Llandovery, Erin Jones. Siwan, ti'n nabod hi'n dda, beth ti'n gallu dweud i ni amdano hi? Mae'n corfforol iawn, mae chwaraewr sydd gyda'r llawer o sgiliau, ond y peth, y cryfder Erin yw pha mor corfforol mae hi, a bydd hi'n edrych yn rhoi Llandovery ar y troed flaen heddi. A mae'n capten hefyd, a mae'r arweinydd arbennig o dda, so fi'n edrych ymlaen i gweld y battle, fel dweud y Teddy cynni rhwng Erin a Amelia Bailey. Gwych, rhaid Teddy, pen ar y bloc, mae'r amser wedi dod. Pwy sy'n am mynd â hi heddiw? Mae'n anodd edrych heibio Coleg Gwent. Yn amlwg maen nhw wedi curo'r Llandovery 2 waith eleni ac yn top o'r tabl am reswm. Felly fi'n credu bod Coleg Gwent yw'r ffefrynnau, ond fi'n credu bydd hi'n gêm dda. A Siwan, beth ti'n meddwl? Ti'n cytuno gyda Teddy? Mae'n mynd i fod yn agos. Fel dweud o Scott, mae'r gyrfan wedi cryfhau blwyddyn yma. Mae'r tîm wedi rhoi popeth ati. So fi'n credu fi'n mynd i fod yn agos, mynd i eistedd ar y ffens iddi. Lloyd? Eistedd ar y ffens? Ti'n ffili wneud yna? Ti'n ffili? Os mae Teddy wedi mynd i'n Gwent, fi'n mynd i fynd yn Llandovery. Neis. Caru hwnna. Gwych. Wel, dyna ni. Mae'r amser wedi dod. Pwy fydd pencampwr y merched 2025? Coleg Gwent neu Coleg Llanymddyfri? Draw ni at ein tîmau sylwebu felly. English language commentary is available with Sue and Lily Crapp and Sean Holly. Yn y Gymraeg, mae Teddy Williams ar ei ffordd lan i ymuno â Griff McKee. Diolch Lloyd. Rownd derfynol ysgolion a Cholegau Cymru i'r merched rhwng Coleg Gwent a Choleg Llanymddyfri. 6 gwaith yn olynol ydy'r tlws yn y fantol i Coleg Gwent. Fel o'n i sôn, maen nhw wedi ennill 5 gwaith o'r bron. Dim ond 5 gwaith mae'r gystadleuaeth wedi bod. Fysa hyn yn record anhygoel i Coleg Gwent. Ond Coleg Llanymddyfri wedi colli 2 waith yn y rownd derfynol yn y gorffennol. A yw hi'n 3 cynnig i'r Cymru o Llanymddyfri. Y ddau dîm yn cael eu harwain allan i'r cae gan Erin Jones a Lily Hawkins. Lot fawr o gyffro, lot fawr o nerfau a lot fawr o ddisgwyliadau ar sgwyddau pob un o'r chwaraewyr ifanc yma sydd ar y cae prynhaw yma. Felly, gan i gael gipolwg ar y tîmau sy'n mynd i fynd ben heno yma. A Choleg Gwent i ddechrau rhynglaen o Georgia Morgan, Erin Davies a Grace Boyd, a 2 rheini wedi chwarae yn y rownd derfynol llynedd. Seren Wren Howells, Alice Roberts sydd hefo Amelia Bailey, y Seren i wylio yn y rheng ôl. Megan Thomas ac Anwen Ropke sy'n y canol, a Megan Thomas arall yn y cefn i Coleg Gwent. Ac i Coleg Llanymddyfri, 2 chwaraewr sydd yn ei blwyddyn ola, Dolly Evans a Sian Davies, yn ogystal â Charlotte Palmer sydd yn y pac. Freya Perry sy'n safle'r mewnwr, Brianna Davidson yn safle'r maswr, a Beatrice Morgan sy'n llawn cyffro a chyflymder yn safle y cefnwr i Llanymddyfri heno. Y dyfarnwr yn y canol, Caleb Baw, yn barod i ddechrau'r gêm. Cofiwch mae yna swyddog teledu hefyd. Heno mae Ellis Polden ydy hwnnw. Rownd derfynol. Ysgolion a Cholegau dan ddeunaw i'r merched. Sgwni pwy fydd yn codi'r tlws ar ddiwedd y noson. Lot o ddisgwyliadau o'r tîm Gwent yma. Fel da ni wedi sôn, sawl gwaith. Wedi ennill pob gêm eleni. Ac yn mynd am y fuddigoliaeth fwy ar cyfan. Symud y bêl
O, hyfryd ffigio yna'n mynd I hun. McCormack nôl tu mewn. Lily Hawkins ar cyflymder. Ser yn y gêm flwyddyn dwytha'n cael ei thaclo. Ddim yn bell o'r llinell 5 medr, ond dyma'n union. O'n i'n disgwyl cyn y gêm. Advantage 8 offside. Mantais hefyd I Coleg Gwent. A mae'n gigos cynnar o fewn y 50 geiliad agoriadol. Gosod y bêl. A mynd am y tap. Ond arbennig yn torri drwy'r bwlch yn y canol. McCormack yn gwisgo'r penwys yn safle y maswr. Tacl nerthol gan Llanymddyfri. Ond Gwent, cwpl o fetre o'r gwyngalch. Gwent yn croesi am ei cais cyntaf o'r ornest. A mae hynny'n golygu cymaint i'r chwaraewyr allan ar y cae. Y dorf wedi mynd yn wyllt. A pwy sydd wedi sgorio'r cais? Neb ond Amelia Bailey sydd wedi bod yn un o'r ser eleni I Coleg Gwent. Ac am ddechrau tanllyd i'r ornest hon yn rownd derfynol y merched. A mae'n rhaid deud, ddechreuodd bob peth gyda Sienna McCormack yn bylchu'n effeithiol. Lily Hawkins, fel pob un mewn o'r da ar yr ysgwydd gyda'r linell gynorthwyol. Ond ar ôl y gigosb yn mynd yn sydyn a'r nerth anferthol gan Amelia Bailey. A dyna chi gic anhygoel hefyd gan Sienna McCormack. Nath chwarae yn y Principality dros y penwythnos yn rownd derfynol y gwpan dan ddeunaw I Gwent Caerdydd. Mae hi'n cario ymlaen fel nath I orffen yn y gêm honno yn trosi'r ceisiau. Cyffro yn y dorf a chyffro I dîm Gwent sydd ar y blaen fewn fflach I ddeud y lleia. Ond mae'n bwysig o Coleg Llanymddyfri'n cadw I penne, cadw na myneddgar, mae'n ddigon o amser I fynd yn y gêm hon. 35 munud naill ffordd na'r llall yw'r gêm hon, cofiwch chi. Tafliad cyntaf o'r gêm I Tegan Phillips I mewn i'r lein wrth I Llanymddyfri osod yn ofalus. Freya Perry yn isgubo hi. Cic ddoeth ond tacl nerthol gan Amelia Bailey. A dyma ni'n gweld Coleg Gwent yn gweithio ond ddwfn yn ei hanner ei hun. Cic gyfrwys gan Lily Hawkins I ffwrdd o ochr tu allan I throed. A mae'n rhaid deud y dacl yn hynod nerthol gan Amelia Bailey. Mae hyn yn amlwg yn dacteg. Mi fydd Gwent yn llygadu drwy gydol y gêm. Unwaith eto yn casglu ond honne. Ddim yn gywir I Coleg Llanymddyfri. Leave the ball. Option scrum all line. Ie, dyna Amelia Bailey sgoriodd y cais cynta. Scrum. Ser yn y tymor hyd yn hyn yn ôl rhai. Gwent yn penderfynu mynd i'r lein. A gosod yn grefftus. Bydd y tîm mewn coch. Wedi hyfforddi'n drwyadol gan Scott Matthews wrth gwrs ar lein gynta yn mynd syth i'r blaen. Hawkins yn sgrialu I reoli'r bêl o mae chwaraewyr dros ben y fan hyn tuag at yr yslys agosa. Amelia Bailey yn colli'r bêl wedi rhwygo o'i gafel hi. Brianna Davidson yn camu I mewn I safle y mewn o'r drosro. Mae wedi troi eto. Grace Boyd yn dod allan o ardal y dacl gyda'r bêl. Mantais I Coleg Llanymddyfri. Ond mi ath I mlaen yn ôl y dyfarnol. Y ddau dîm ddim cweit yn llwyddo I reoli'r bêl. Gant y cant Betsan Yip ydy hwnna yn gwisgo y penwysg pink. A dyna ni'n gweld y drosedd a cyflenni fynd i'r sgrym gyntaf o'r gêm yma yn y Principality. Mae wastad yn sgrym diddorol y cynta wrth I ni weld y ddau reng flaen. Betsan Yip, Tegan Phillips a Sian Davies mynd ben
A Georgia Morgan, Erin Davies a Grace Boyd. Ac erbyn hyn, mae Terry Williams wedi cyrraedd fi. Terry, ti'n i methu cais neu nes di weld o cyn mynd fyny yn y lift? It's just alo cyn i fi gadael yr cae. Emilia Bailey, fel ni'n disgwyl cyn y gym, yn cario'n gryf ac dechrau da i'r Coleg Gwent. Yn sicr. Mae'n anodd falle i Coleg Llanymddyfri, mae rhoi cais i ffwrdd yn gynnar yn y gêm, yn gallu gwneud dipyn o niwed i'r hyder, ond mae'n bwysig i nhw gadw i pennau yn gynnar yn y gêm. Look, bydd lot o gyfleoedd da Coleg Llanymddyfri dod nôl mewn i'r gêm. Wel, fan hyn maen nhw'n adeiladu ymosodiad dda, ond look, mae gêm hir i fynd. Advantage over kick Y bel wedi'w rhwygo allan o freichiau ymosod Llanymddyfri, ond yn ail gasglu'r bel unwaith eto yn ochr gamu Beatrice Morgan, y peryglis Beatrice Morgan. Symud y bel yn sythu Dolly Evans yn ei blwyddyn ola yng Ngholeg Llanymddyfri. Cario yn hynod o gryf. Mae hynny wedi codi tipyn o sŵn yn y dorf gan Erin Jones. A mae yna un yn ormod ar yr ochr allanol. Waw! Lily Hawkins, dyna'n union pam enillodd Lily Hawkins ser yn y gêm flwyddyn dwytha. Yn gwneud tackle hynod o nerthol. Llanymddyfri yn symud y bel yma'n hyn. 3 yn erbyn 2. Un pas yna yn darganfod Zelia Radrodro. Ond dros yr Yslis agosa, ond Llanymddyfri yn gweud patrymau taclus. Mae'n braf gweld Llanymddyfri mynd drwy'r cymalau yn achosi ambell i broblem i'r Coleg Gwent. Felly, Llanymddyfri'n dechrau edrych yn dda yn symud y bil. Mae'n braf gweld hyder yn y tîm hefyd. Maen nhw'n hyderus i symud y bel o un ochr y caer llall. Mae'n steil a arddull o chwarae. O'n i'n disgwyl cyn y gêm, a mae'n arddull braf i wylio. Mae fe'n braf i wylio. Ac yn amlwg mae Gwent gyda'i cryfderau nhw hefyd. Ac falle steila bach yn wahanol. Ond ni'n gweld yn Llanymddyfri yn hyderus yn trafod y bil. Dipyn o furi yn y dorf heno yma yn gwylio bosib y tro olafydd. Llawer o'r chwaraewyr ma'n camu'r cae dros ei ysgolion a'i cholegau. A fy'n y sgrym yma'n hyn. Ond fel o'n i'n sôn, falle dyma'r tro ola i lot o'r chwaraewyr yma chwarae efo'i gilydd. Pa mor faint atgofio melys mae'r chwaraewyr yma wedi gael o chwarae gyda'i ffrindiau yn y coleg? O profiadau fi'n edrych ymlaen o chwarae yn tîm yn y Grantaf yn y gyngor yma. Oedd e'n amser dda iawn, a fi'n llawer o atgofion dda gyda fi o chwarae gyda ffrindiau fi. Ac rai o gemau mwyaf hwylus fi wedi chwarae yn. Kick goes yn fan hyn i Coleg Llanymddyfri. Mashu. You can't take the mark in, Mashu. Nôl â ni. Freya Perry ddim ar y marc cywir. A mae Llanymddyfri yn llygadu y gornel yn fan hyn. A mae hwnna'n gic gowrain gan Brianna Davidson. Mae yna gyflem fan hyn i Llanymddyfri. Bydd hi'n diddorol i weld os yw Llanymddyfri yn mynd at y sgarmes fan hyn. Neu os maen nhw'n trio symud y bel unwaith eto. Digon o niferoedd allan o'r lein yn fan hyn i Llanymddyfri'n ddiddorol. Dim ond 6 blaenwr ac yna'r bachwr yn ymuno sydd yn y sgarmes symudol, ond dechrau troi lli, yn pwmpio'r coesau, yn anelu am y llinell gais, yn brin, ond wedi i'w dal. A, y chwaraewr bosib lleiaf ar y cae, Lily Hawkins, capten Coleg Gwent, o dan y bel yn achub ei tîm hi. Da ni ddim yn synnu yn gweld hi'n gwneud rhywbeth arbennig unwaith eto. Fod Llanymddyfri heb wedi sgorio'r sgarmes yna, allan nhw cymryd lot o hyder o'n ni. Ni wedi sôn am pa mor gryf yw'r Gwent yn y flaenwyr, felly fod nhw heb cael y pil lawr, maen nhw wedi dreifo Gwent dros y llinell, felly gall nhw cymryd lot o hyder o hwnna. You've got an option of a retake or line out on the 5 metre. Scrum in the middle. Y gic o'i llinell cais ei hun yn mynd dros yr Yslis yn syth. Felly, sgrym yn fan hyn o dan gysgod y pist. A mae hwn yn gyfle euraidd, mae'n rhaid dweud, i Coleg Llanymddyfri.
mae sgrymiau yn canol y cae wastad yn anodd iawn i'w amddiffyn. Felly bydd hi'n diddorol i weld siwr symudiad mae Llandovery wedi dod lan ar gyfer y sgrymiau yma. Amddiffyn Gwent wedi'w hollti yn 3-3, ond mae'n 4 chwaraewr Llanymddyfri ar yr ochr agos yma, ond yn troelli allan o'r sgrym yn nerthol. Erin Jones, ond ddim cweit yn llwyddo i fynd dros y llinell fantais, ond wedi'w dwyn gan Amelia Bailey. Ond mae hwnna wedi mynd ymlaen ac ar ôl hanner eiliad i Coleg Gwent. Deimlo chydig o ryddhad, camgymeriad gan Bailey sy'n anghyfarwydd, mae'n rhaid deud, a mae'n gyfle arall fan hyn i Coleg Llanymddyfri roi'r symudiad yn gywir tro yma. Erin Jones yn just mynd am yr pigiad fan'na. Ac gawn ni weld os ai eto, neu os yw cefnwyr Llandovery eisiau'r bil. Ball in. Tro yma, y bel yn dod allan. Davidson, un bas arall sydd angen i'r asgellwr, digon o wagle, yn hyrddio, yn ymestyn am y llinell gais. Zilia Radrodro, yr asgellwr sy'n croesi am gais cyntaf y gêm i Coleg Llanymddyfri. A dyna'r union be oedd Coleg Llanymddyfri angen taro nôl yn sydyn, a mae'r trosiad dal i ddod. Llandovery yn dod neud yn dda i symud y bel i'r asgell ac yn rhoi Zilia wedi dod o'r lle i gael dros y llinell. Siwan Lilicar wedi dweud bod hwn yn un i edrych allan amdano. Mae'n peryglus iawn gyda'r bel ac mae'n neud yn dda fan hyn i orffen y gais. Fel pob un asgellwr da yn gwybod iawn sut i gyrraedd y gwyngalch. Falle bod yna bach o anaf yn fan hyn i'r asgellwr sy'n siom gweld Radrodro'n dod i ffwrdd o'r cae mor gynnar yn y gêm, yn enwedig ar ôl i ni glywed tipyn am ei sgil. Mae hon yn gic digon hir, ond wedi'w thynnu i'r chwith ychydig bach gan Brianna Davidson, a triniaeth i weld i Zilia Radrodro. Ond fel o'n i'n deud, ar ôl y camgymeriad cyntaf gan Llanymddyfri yn gwneud yn gywir am y peth tro yma. She's off the pitch completely. Dyn ni'n gweld fan hyn. Radrodro efo'r anaf ar y pigwrn. Di anafiadau pigwrn ddim yn neis na dyn Teddy? Na. Gobeithio allu redeg yr un yma. Ond maen nhw ddim yn neis iawn o gwbl. Na, dim o gwbl. Llanymddyfri yn llwyddo i ddelio ar ail ddechreuad yn mynd am y gic. Un adlamiad yna dros yr yslys. Wrth i ni gadw llygad yn fan hyn ar ail stori'r gêm gyda Radrodro ar hyn o bryd i ffwrdd o'r cae, felly fi chwarae'n cario ymlaen. 7 step. Ond sgwni Step off. os fydd Zilia'n iawn. Mae'n rhedeg yn ôl i'w safle erbyn hyn. Wrth i ni gadw llygad ar y lein gyda Erin Davies yn bwydo i mewn. Hawkins allan yn sydyn i McCormack. McCormack i'r seren. Yna sythu gan Megan Thomas. Nôl yn groes i'r graen. Y bas, McCormack yn gofyn amdani, ond mae'n rhydd i Llanymddyfri. Oedd hon yn edrych fel tackle i ffwrdd o'r bêl. Catherine Williams. A mae'n ychydig o wythio at hynny fan hyn. Dyma be. Rhan o'r gêm, da ni'n mwynhau gweld, Teddy. Fi'n credu bod pawb yn mwynhau gweld o. Yn amlwg mae rivalries yn y gemau yma. Mae'r tîm yn nabod ei gilydd yn dda. Ac chi'n gweld y torf yn mwynhau o ac fi'n credu bod rhan fwy o bobl yn ei hoffi ei weld. Mae rhyw fath o hen ffasiwn, rhyw fath o deimlad am y peth, ond fel y dyddiau da o rygbi yn mynd ben a'i gilydd. Mae hynny yn codi tân y moli ar chwaraewyr hefyd, fy nhw'n ysu i ennill y gêm chydig bach yn fwy eto ar ôl y fflachiad yna yng nghanol y cae. Taclus gan Llanymddyfri. Freya Perry yn ffigio'r bas. Ond yn mynd mewn i ardal y dacl. Erin Jones yn casglu'r bêl yn daclus dadlwytho drwy'r dacl. Ond mae dal yno, mi ath i nôl. Davidson, un bas arall. Gwacle o flaen Beatrice Morgan. Short. Metr yn bryn i Llanymddyfri. Skilled ball. Freya Perry yn aros amdani, ond yn troi'r bêl. Pwy arall? Lily Hawkins dros y bêl.
Mae hwnna'n turnover bwysig iawn I Gwent fan hyn. Oedd Llandovery wedi creu siawns dda iawn I mynd dros y llinell, ond Gwent yn neud yn dda iawn I atal y cais fan hyn. Beatrice Morgan mor gyflym yn sgorio tipyn o geisiau I Coleg Llanymddyfri. Anamal, mae hi'n cael y blas o fethu croes i'r gwyngalch yn fan hyn. A dyna Hawkins. Ni'n weld I fyna fel unrhyw Jack Rodas syth ar y bil ac ddim siawns gyda Llandovery I cliro hi allan. Ydy o'n braf gweld mewnwr mor gystadleol yn ardal y dacl mae wedi dal y sgarmau symudol I fyny unwaith I Ffen yn ganol y ryc. Mae'n arddull bach yn wahanol I fewnwr, ond arddull da ni'n derbyn fo dwy law. Yn amlwg mae'n chwarae'r bwysig iawn i'r Gwent ac yn mae'n arwain gan y siampl fan hyn ac yn cael stoc reit mewn ac felly pryd mae'r blamer yn gweld hynna maen nhw'n yn aml yn codi ei gêm hefyd. Tafliad fan hyn I Erin Davies sydd wedi chwarae yn y rownd derfynol llynedd a symudiad trefnus unwaith yn rhagor gan Coleg Gwent. Symud y bêl tuag at Bailey sy'n syffu. A bob tro mae Bailey gyda'i dwylo ar y bêl, mae'r dorf yn codi ei lleisiau. McCormack I Megan Thomas. Amelia Bailey yn bas hyfryd ar y tu mewn. Wrth I ni ddechrau gweld Gwent yn mynd drwy'r cymalau. A gath y bêl hon ymlaen, felly sgrym arall yng nghanol Cai ac ar ôl 20 munud. Mae wedi bod yn gêm reit gyfartal do Teddy, y ddau dîm yn dangos I donia nhw, ond dyn ni'n gweld hefyd y ddau wythwr, Erin Jones a Amelia Bailey, fel nes di sôn cyn y gêm. Hwna di'r frwydr fawr. Ydy, ac chwarae teg fi wedi bod reit impress gyda'r ddau ohonyn nhw. Fi wedi gweld Amelia Bailey yn cario gryf, ond hefyd yn trafod y bil. Fan hyn ni'n gweld hi'n cario, ond wedyn ar yr cymal nesaf trafod y bil yn dda. Felly, yn amlwg donia da gyda'r dau ohonyn nhw, ac bydd yn parhau I fod yn y frwydr dda trwy gydol y gêm. Mynd heibio metr a hanner yn yr hyrddiad. Cofiwch yn gêm dan ddeunaw. Dim mwy o wthio na metr a hanner. Felly, cic gos byw hi I Coleg Llanymddyfri. Let's go, please, White. White, let's go. Dyfarnwr yn deud wrth y chwaraewyr ffwrdd â ni. Tacl fawr. Unwaith eto, Amelia Bailey ar Betsan Yip. Yn symud y bêl drwy'r dwylo a Coleg Llanymddyfri. Hawkins dros y bêl. Hawkins yn dwyn hi. A mae'r chwaraewyr amlwg gafodd I danseilio ar ddechrau'r rhaglen. Dyna ni wedi sôn am Amelia Bailey, Lily Hawkins hefyd di camu i'r lefel nesa yn y rownd derfynol hon. Outside. Retreat. Cic I lawr y cae. Wedi'w gasglu'n hyfryd gan Sienna McCormack yn gweld gwagle y gic bwts rhwng yr amddiffynwyr yn cael ei chasglu gan Lucy Mainwaring. Mantais I Llanymddyfri ac yn penderfynu mynd am y gic yn gwybod mi fydd hon yn dod nôl am y gic gosb. Bydd cic gosb yna yn rhwystredig iawn I hyfforddwyr y Gwent. Just pryd mae nhw wedi cael bach o ardal tir, nhw'n rhoi cic gosb I ffwrdd ac yn gadael Llandovery dod nôl mewn i'w hanner nhw nawr. Cic dda gan Brianna Davidson. Dyma'r drosedd unwaith eto. Wedi'w thrapio yng nghanol y sgarmau symudol, felly y gic gosb yn cael ei gwobrwyo felly I Llanymddyfri. Cystadleuaeth agos arall yn y lein. Chorgamu yn effeithiol. Torri trwy'r bwlch. Llanymddyfri. Trafod da o'r bêl gan Grace Hulbert. Ond rwan, mae 'na wagle. A Beatrice Morgan yn llawn cyflymder. Chydig o wagle. Cefnogaeth ar yr ysgwydd. Un ochr gamiad. Dadlwytho I ffwrdd o'r tir. A dyma'r math o chwarae. Mae Coleg Llanymddyfri wedi dangos drwy gydol y tymor a mae hon yn gic gosb arall
You're fine. I'r tîm yn y gwyn. A fel o'n i'n deud, Beatrice Morgan mor gyflyn, hanner cyfle, a mae di mynd. Ie, symudiad lyflu gan Llandovery fan hyn. Nhw'n symud y bil i'r ochr ac Beatrice Morgan yn dod ar cyflymder ymlaen i'r pil ac yn cael ei ffwrdd o'r amddiffynwyr. Ac yn, dyna fel ni wedi bod yn cyfarwydd gyda Llandovery. Maen nhw'n offi symud y bil o ddwfn ac dyma pam. Gobeithio gen i weld tipyn mwy o line breaks fel o'n drwy gydol y gêm. Ie, bas tu mewn, Freya Perry, chwarae teg, un bas arall oedd angen, chydig bach mwy o gefnogaeth, ond symudiad esmwyth gan Llanymddyfri. Dyma chi gyfle euraidd. I Coleg Llanymddyfri, 5 metr allan, a mae hi'n lein. I'r blaen y maen nhw'n mynd. Gosod ysgarmes symudol, a Tegan Phillips gyda'r bêl yn ei dwylo. Mae'n dod allan, Freya Perry yn penderfynu symud y bêl. Llanymddyfri, chydig yn bryn, Fion Tiwn. Perry, angen ambell bas arall yn penderfynu torri yn erbyn graen amddiffyn. Coleg Gwent ar bêl wedi'w throi gan Amelia Bailey. Pwy arall? Unwaith eto yn sefyll lan am ei tîm hi. Ond chwarae teg i Llandovery, maen nhw'n rhoi lot o bwysau ar Coleg Gwent ar hyn o bryd. Ond yn anffodus, maen nhw wedi... Maen nhw heb cael siw gymaint y pwyntiau bys nhw wedi hoffi, ond gobeithio gallen nhw parhau rhoi'r pwysau ymlaen. Ie, yn sicr. Y bêl wedi mynd mlaen o ddwylo Beatrice Morgan, sy'n roed hanner cyfle i ni fynd lawr at Lloyd. Yn ymuno da fi, mae prif hyfforddwr Coleg Gwent, Scotty Matthews. Scott, lovely to see you as always, brother. I don't know how you're feeling, but for the neutral, this is brilliant. Both teams have come to play. What are you seeing as a coach? Well, it's obviously a great occasion for the girls, isn't it? To be fair, it's a fantastic venue, of course. Probably discipline at times and playing in the right areas is a big one. But, you know big matches, you're probably a little bit unsettled nerves. I was pleased with the start, exactly what we asked for. But Llandovery are working their way up in terms of an entry side, but through our own areas of discipline, walking, and they're spreading the ball really well. So, I would like to see how DB a little bit more aggressive on the edges to shut them out. But apart from that, it's a great final so far, isn't it? Yeah, and you talk about your D, but your goal line D has been phenomenal. Lily Hawkins, how good has she been this season for you? We've seen turnovers on the goal line, turnovers in open play in the middle of the pitch. How important is she for you? Fundamentally important. We do a lot of work, and she's one of the ones who absolutely loves getting her hands on the ball and trying to take some rob opportunities. But she's a good character to watch, and hopefully she'll have a bright future. Thank you, Scotty. All the best for the rest of the game. Cheers, mate. Wel, yn ystod y sgwrs yna, Coleg Gwent yn dechrau symud y bêl yn ddrygionus tuag at yr asgell, a Megan Thomas yn cael y bêl wedi'i rwygo allan o'i chrafangau hi wrth i ni weld Gwent yn dechrau torri drwy'r bwlch. Oedd lot o sôn cyn y gêm am pa mor dda mae'r Llandovery yw am trafod y bil, ond chwarae teg i Gwent, fi wedi bod yn bles iawn gyda fel maen nhw wedi symud y bil hefyd. Maen nhw wedi creu sawl cyfle lawr yr asgellau, ond falle'r jyst yr pas ola neu'r jyst yn dal ymlaen i'r bil fan hyn sy'n adl nhw lan ar y foment. Diddorol bod ni'n siarad am blaenwyr Coleg Gwent yn gryfach. Wel, dyn ni wedi gweld Llanymddyfri yn rhoi ambell sgarmes symudol cry efo'i gilydd hefyd. Mae'r ddau dîm yma yn agos iawn i'w gilydd ar y tabl ac yn y gêm. Ydyn, ac i gyrraedd y Ffeinal, yn amlwg maen nhw'n tîm reit dda ar draws y bod, really, yn sawl agwedd o'i chwarae, ond look. O'r bêl wedi mynd yn llac, yn rhydd, a Ruby Cole yn gwneud y mwyaf o'r camgymeriad gan Coleg Llanymddyfri yn ceisio rhoi symudiad o'n ddwfn yn ei hanner ei hun. Y bêl yn tasgu allan o ddwylo Radrodro, ac yna'r Ruby Cole yn gwneud y mwyaf, a mae hwnna'n gais syml i asgellwr mor chwym. Cefnwyr Gwent yn ddod lan yn mor gyflym yn rhoi siw gymaint y pwysau ar sgiliau Llandovery, ac fan hyn ni'n gweld Ruby Cole yn syth ar y bêl ac yn gallu redeg i oedd ar y pys. A dyna ni'n gweld unwaith eto Coleg Llanymddyfri. Sgwni os ydyn nhw bach yn orfentrus yn symud y bêl, cymaint yn ddofn yn ei hanner ei hun. Look, dyna yw wastad y risg gyda chwarae yn eich hanner chi.
ond ni wedi weld Llandovery yn gwneud line break lawr yr asgell just cyn. Felly, look, os maen nhw'n gallu lleihau camgymeriadau, fi'n credu bod cyfleoedd i nhw lawr yr asgellau yn y hanner hun. Felly, gobeithio nhw stico at y game plan DNA nhw fel tîm. Un cipolwg fach arall i Ruby Cole i weld ei sgôr hi yn y Principality. Cais i'w chofio i Ruby Cole. Oedd yma ar y penwythnos yn rownd derfynol dan 1-15 gyda Quins Caerdydd yn fuddugol yn erbyn Nelson Bells. Hi'n gobeithio ennill 2 gêm allan o 2 yn y Principality. McCormack unwaith eto yn cicio'n ddoeth i lawr y cae. Geraint Jones yn cario'n gryf ei hun. Llanymddyfri unwaith eto yn symud y bêl. Dolly Evans yn cario unwaith eto. Gwent yn ysu gystadlu am bob un pêl yn ardal y dacl. Y gic yn nwylo Megan Thomas. Cic glyfar gan Thomas. Y gic bwt drwy'r bwlch. A fyna chydig o bwysau fan hyn ar-lein Coleg Llanymddyfri. Mae yna ddigon o rygbi dal i ddod heno yma ar ôl rownd derfynol y merched. Mae rownd derfynol y bechgyn chwarter wedi 7. Ysgol Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd. Mae yna atgofion melys falle i Coleg y Cymoedd o sut ath y gêm hon yn y rownd gyn derfynol llynedd. Falle bod Teddy ddim yn edrych yn ôl mor garedig ar y gêm honno yn bod yn chwaraewr gynt o Ysgol Glantaf. Mae'r bêl wedi'w dwyn gan Bailey. Pas hyfryd yn darganfod Ruby Cole sy'n mynd am eich ail gais ond yn dadlwytho i Lily Hawkins sy'n seren i'r dyfodol yn siŵr. Cais arall i Coleg Gwent, trydydd cais o'r noson. A Lily Hawkins sy'n tirio hon i roi Gwent 12 pwynt ar y blaen. Amelia Bailey yn troi'r bêl drosto, ac fel unrhyw tîm dda, maen nhw'n yn syth yn edrych i symud i'r pêl i'r asgellau, oherwydd dyw amddiffyn Llandovery heb ei setio i fyny, ac mae cyfleoedd dda pryd chi'n yn unwaith i chi troi'r bêl drosto. Ac ni'n gweld fan hyn cefnwyr Gwent yn neud y rest. Yn union yn gwneud popeth arall oedd angen, a mae'n rhaid dweud mae Gwent yn gwneud y mwyaf o'r bêl pan maen nhw'n dwyn hi, pan maen nhw'n hanner cyfle, maen nhw'n rhoi popeth i wrth ymosod. Wedyn mae Gwent jyst i dechrau gwasgu Llandovery bach yn hanner hunan. Ni'n gwybod bod Llandovery eisiau rhedeg y bêl allan, ac mae amddiffyn Gwent jyst i fynd lan gyr, really. Ac maen nhw'n dechrau gwasgu Llandovery. Bron fel bod nhw wedi clywed Scott Matthews yn cael ei gyfweld â Lloyd, falle bod angen bod chydig mwy awyddus i ddwyn y bêl yn amddiffynol. A dyna maen nhw wedi gwneud, dwyn y bêl ddwywaith yn ddwfn yn hanner Coleg Llanymddyfri ac yn gwrth ymosod mor chwym. A Lily Hawkins sydd efo'r cais. Kick gosb, rholio. Chwarae teg mi roedd Tegan Phillips dal yno. A mae bwysig cofio Llanymddyfri bod nhw ar ei hôl hi ar hyn o bryd. Mae dal digon o amser ar y cloc. Mond hanner awr sydd wedi bod. 5 munud i fynd o'r hanner cynta a'r ail hanner. Mae lot o rygbi dal i'w chwarae. Mae yna lot. Mae nhw wedi cael sawl gyfle i sgorio. Ac gawn nhw cymryd lot o hyder o'n ni. Os ydyn nhw gallu bod just bach mwy accurate yn y 22. Fi'n credu gall Llandovery wedi sgorio sawl cais. Felly, yn sicr gêm hir i dal i fynd. Y dorf yma yn ei niferoedd i gefnogi Coleg Gwent a Coleg Llanymddyfri. A Llanymddyfri sydd angen y gefnogaeth reit rwan. Gosod ysgarmau symudol sydd dal yn cropian ymlaen. Mantais y fan hyn am gam sefyll. Mae Llanymddyfri yn dal i ddod. Davidson yn fan hyn. McCormack gyda'r dacl nerthol. Davidson yn gofyn am y bêl eto. Ochr gamu, mae'r dacl yn un enfawr gan Amelia Bailey. A Gwent sy'n trefnu'r amddiffyn.
Jones, yr wythwr ar y bêl. Perry yn symud hi. Tuag at yr Yslys bella. O, mae yna gyfle wrth i'r asgellwr Lucy Taylor grymannu o amgylch yr amddiffyn ar y llwybr tarw. O, amlinell arbennig! A mae Llanymddyfri yn ôl yn y gêm, a Grace Hulbert sy'n croesi. A mi oedd, mae'n rhaid deud, fyse pob un blaen asgellwr ar y blaned wrth i bod gyda'r llinell da ni newydd weld. Ie, mae hwn yn llinell gwych. Fi wedi gweld un dod o bell ac mae wedi amseru un perffaith. Eitha tebyg i cais Corey Hill yn erbyn Lloegr y cwbl o blynyddoedd yn ôl, ond ie, ni'n gweld i fan hyn, mae'n gwybod yn union beth mae'n neud ac mae'n amseru'r llinell yn perffaith ac yn cael ymlaen i'r bil. Ie, fel ti'n deud, mae'r mewnwr Freya Perry yn gwybod bod angen rhoi'r bêl ar blat i Grace Hulbert a mi'n hath i hynny yn siŵr. Y cais yn gais pwysig achos mi oedd Llanymddyfri'n dechrau gwanhau i ffwrdd o'r traws a dros y traws. Trosiad campus gan Davidson. A dyma ni felly mae'r 5 pwynt rhwng y ddau dîm unwaith eto. Ie, mae hwnna'n llinell gwych gan Grace Hulbert ac un arall mae Siwan wedi deud i cadw llygad am fi'n credu dyfodol disglair gyda i hefyd. Ie, y scout report ar Hulbert oedd bod hi'n flaen asgellwr Didri Garedd yn gweithio'n galed ac yn amddiffynol gryf, ond dyna'r ochr arall o'r gêm gan Hulbert yn ymosod a phwrpas. Camgymeriad gan Llanymddyfri o'r ail ddechreuad yn rhoi cyfle i Gwent y fan hyn. Rhyw fetr tu mewn i 2 ar 20 Coleg Llanymddyfri. Dwi'n siŵr basau pob un o'r chwaraewyr mewn coch wrth i bod yn taro nôl cyn yr hanner. 2 funud a hanner sydd i fynd. Yn hanner gyntaf, rownd derfynol, Ffeinal y merched. Di honne heb fynd ymlaen yn ôl y dyfarnwr. Felly cario ymlaen gyda'r ymosodiad fydd hi. Hawkins o'r siswrn yn hyfryd i ddarganfod Ruby Cole. So wedi cael blas o groes i'r gwyngalch yn barod hen yma. McCormack yn gofyn amdani. Pas flat i ddarganfod Erin Davies, y bachwr. Symud y bêl yma'n hyn, tuag at Tegan Bendel. Ceisio gael allan o ffordd Lily Hawkins, a Hawkins yn llwyddo i gael y bêl allan yn y bôn. Mae dal yno, mae lwyth o chwaraewyr Gwent y môr coch tu ar asgell. Un bas ychwanegol yn penderfynu mynd ei hun, a mae'r bas yno ac yn croesi yn y gornel. Megan Thomas a Gwent yn llwyddo i dalu'r pwyth yn ôl yn syth ar ôl rhoi cais i Grace Hulbert. Gwent yn torchi llewis ac yn llwyddo i groesi'r gwyngalch am ei 4edd cais nhw o fewn yr hanner cyntaf. Ni'n gweld fan hyn pa mor clinigol ydi Gwent. Maen nhw'n patient iawn ac yn hapus i mynd trwy'r cymylau ac unwaith mae cyfle da nhw sgorio, maen nhw'n symud i'r pêl i'r ochr ble mae'r niferoedd ac yn cael y pêl dros y llinell. Felly ymosod clinigol iawn gan Gwent. Bach o inception fan hyn. Megan Thomas yn safle'r canolwr yn dadlwytho i Megan Thomas, y cefnwr, i sgorio'r cais. A mi fydd nhw wedi dotio 10 pwynt ar y blaen. A'r gic dal i ddod. Ddim cweit y tro yma i McCormack. Mae'n rhaid ei, mae McCormack di cael sawl cic galed o'r naill Ystlys a'r llall. Ond gwen o glist i glist i Megan Thomas. Red last play. Sydd yng ngharfan dan 19 Cymru. Felly, eiliad i fynd yn yr hanner cyntaf. Backwards. A Gwent dal yn ysu fynd amdani. Lily Hawkins ar gic dros y top. Beatrice Morgan yn casglu o 2 sydd
Arbennig gêm heno mae'n gwneud y dacl, ond yn ochr gamu drwy'r dacl Lucy Taylor. Freya Perry yn symud hi, ond mae'n gig gos mewn fan hyn i Gwent. Start the contest. Fel fi wedi sôn yn gynt, Gwent jyst yn hapus i gwasgu Llandovery, yn gwybod maen nhw eisiau redeg y bel allan o'i hanner hunan. Ac Gwent yn amddiffyn yn galed ac yn gwasgu Llandovery am kick-cosp arall. Good target kicker off, Gwent, digon bodlon gyda'r hanner gynta yna felly. A mae wedi bod yn gystadleuol rhwng y ddau dîm gorau yng Nghyngrair Ysgolion o Colegau Cymru yn adran y merched yn 2025. A Gwent sydd ar flaen y gad ar ôl 35 munud. Coleg Gwent 2 ar 20, Coleg Llanymddyfri 12. A mae wedi bod yn hanner i'w chofio, ond dyma'r foment fawr o'r hanner. A Amelia Bailey yn dwyn y bêl, yn dadlwytho i Lily Hawkins, yn cyfuno gyda Ruby Cole, na sgorio cais i hun rhyw funud ynghynt, yn penderfynu rhoi'r bêl nôl ar y tu mewn i Lily Hawkins. A mae'n rhaid dweud, a sawl seren wedi camu i'r ffai heno yma, ac yn fan ni'n gweld Amelia Bailey a Lily Hawkins dwy o'r gorau ar y cae heno yma hyd yn hyn, Teddy. Maen nhw wedi arwen gan y siampl i Coleg Gwent, ac maen nhw'n yn wasad yn eu hangol i'r Gwent, ac yn lot o foment yn fawr yn digwydd o'i amgylch nhw. Diddorol gweld y ddau dîm yn ymgynnull ar y cae, y capten yma, Amelia Bailey, ond o'r ongl yr hyfforddwyr, beth ti'n meddwl falle fyse hyfforddwyr Coleg Gwent yn deud ar hyn o bryd? Yn amlwg, maen nhw wedi ennill hon 5 gwaith yn olynol, a maen nhw'n mynd am y chweched. Ydyn nhw'n mynd i ddechrau teimlo'r pwysau rwan, sgwn i? Fi'n credu bydd hyfforddwyr Coleg Gwent jyst yn atgofio Gwent be maen nhw'n dda am, be maen nhw'n wneud yn dda am y gêm yma, sef maen nhw'n symud y bil yn dda, ac maen nhw'n gwasgu Llandovery'n dda, ac yn achosi Llandovery wneud lot o camgymeriadau ble mae Gwent di cael cyfleoedd off, ac fi'n credu bydd nhw jyst yn reiterate o'r negeseuon yna. Sicr, lot o negeseuon yn cael eu hadrodd allan yna gan Coleg Gwent. Ond sgwn i be fydd y neges i Coleg Llanymddyfri? Wel, mae Lloyd gyda Lee Rees. Diolch yn fawr, Griff. Lee Rees sy'n ymuno da fi am gêm anhygol i'r neutral yn sicr. Beth ti'n gweld hyd yma? Na, mae'r gêm yn mynd fel o fi'n credu bydd yn mynd, so mae'r ardal yn y contact area yn bwysig iawn. Ni'n chwarae dda, ond pryd ni'n lan ni'n colli'r bêl, so mae'n rhaid ni bod yn fwy dda fyna. A dyna beth yw'r neges hanner amser te, pryd ti'n mynd i siarad i nhw? So bydd rhaid ni to tasglu hwnna lan, a gyda'r exits fyd, mae hwnna'n really important. Gwych, diolch yn fawr, Lee. Cer i siarad i'r tîm yn gyflym, diolch am amser ti. Gwych, reit te, cofiwch mae un gêm arall i ddod nes ymlaen. Rown derfynol y bechgyn, Coleg y Cymoedd yn erbyn Ysgol Glantaf. Byddwn ni nôl am chwarter wedi 7 ar gyfer y gêm honno. Ac wedyn, yn hwyrach heno, wnawn ni ffeindio allan pwy fydd pencampwyr y bechgyn ysgolion a Cholegau Cymru. Coleg Llanymddyfri neu Coleg Gwent. Byddwn ni nôl am chwarter wedi 7 ar gyfer y gêm honno. Right Scotty, how do you feel so far, mate? What's the messages? You were just in the huddle there? Just messages really, just tidying up our exit plays, as we said earlier on. I'm really pleased with our entries in the 22. We come away with points each time. But I'm a little bit disappointed in terms of our mouldy as well. I think Llandovery are massively on top on that. So, just brushing up on those really. But like I said, it's positive reinforcement. When we get into that 22, we come away with points, so that's really good. Yeah, and you've been doing brilliantly so far, undefeated, of course. Does anything change? It's a massive game today. Do you keep the same thing? Look, we just try to compare ourselves to ourselves. And as I said earlier on in the warm-up, the competition has come a lot higher this year. Llandovery are a really, really fantastic side, in all fairness to them. And they've got the capability of pushing us and anybody else. So it's just about looking after your own house. Complete confidence in the team and their ability. And just making sure that we're playing in the right areas and full of confidence. Brilliant. All the best for the second half, Scotty boy. Thank you, mate.
Ie, diddorol clywed gan ddau brif hyfforddwr. Oedd efo dipyn o sgwrs gwahanol, ond wrth i ni gael cipolwg nôl ar ddechreuad y gêm a Teddy, mae'n rhaid dweud, nath Gwent ddechrau'n danllyd hwn y cynta o 4 yn yr hanner cynta, a just pŵer Amelia Bailey. Ie, pŵer Amelia Bailey yn cael dros y llinell yn y diwedd, ond look, fi'n credu rhywbeth sy'n symud lan y hanner gyntaf, yw fel nath Scott dweud, yw pa mor clinigol mae Gwent i fod. Unwaith maen nhw'n cael mewn i'r 22, maen nhw wedi dod i ffwrdd gyda pwyntiau, a falle i'r Llandovery, jyst angen bod bach mwy clinigol, unwaith maen nhw'n mynd i fewn i'r 22, oherwydd maen nhw wedi cael sawl gyfle i sgorio, ond falle heb cweit i fod cweit mor clinigol. A hwn, wel, os da chi'n flaen a sgellwr hwn fysech cael sgorau chi o'r hanner Grace Hulbert a'r llinell hyfryd i groesi i Llanymddyfri, ac ar y pryd, Llanymddyfri nôl yn ei chanol hi. Ie, oedd hyn, ac oedd Llandovery wedi gweithio'n galed iawn i cael nôl mewn i'r gêm, ac mae'n dangos bod nhw'n tîm resilient iawn ac yn gallu dod nôl mewn i'r gemau yma, felly yn sicr yw'r gêm yma ddim dos eto. Dim o gwbl. Yr ail hanner i ddod felly yn rownd derfynol. Ysgolion a Cholegau dan 19 yn adran y merched rhwng Gwent a Coleg Llanymddyfri. Coleg Gwent 10 pwynt ar y blaen ar ôl 35 munud o chwarae. 2 bwynt ar hugen i 12 a Llanymddyfri yn ffrwydro allan o'r ail ddechreuad. Nirthol yn cario Erin Jones. Freya Perry, mantais yma hyn i Coleg Llanymddyfri, felly cyfle i rolio'r dis gyda Beatrice Morgan. Gyda'i chyflymder, pas hyfryd allan o'r drws Kevin i Taylor. Bellach ar y bêl, Fion Tiwn. Jones unwaith eto. Mae yna ddigon o gyrff yn rhydd. Tu ar asgell bella. Amelia Bailey yn credu bod hi wedi dwyn hi. Ond na, medd y dyfarnwr. Betsan Yip yn y penwisg pink. 4 yn erbyn 2, 3 yn erbyn 1. Yn penderfynu, mynd hi hun. Hulbert unwaith eto, ond mae yno i Davidson, a mae'r bêl wedi tasgu allan o ddwylo. Erin Jones, capten Llanymddyfri. Mae'n rhaid deud siom fydd y teimlad mwyaf i Llanymddyfri. Mae'r bêl dal yn fewn fan hyn i Beatrice Morgan. Dadlwytho i Radrodro. Dadlwythiad arall. Ond mae hi wedi mynd mlaen unwaith yn rhagor. Ond braf gweld pwrpas i chwarae Llanymddyfri yn gynnar yn yr ail hanner. Look, Llandovery mor dda am trafod y bil. Mae nhw wedi mynd ochr i ochr a creu sawl gyfle. Ond unwaith eto, jyst y pas ola na ddim yn sticio, ond look, mae nhw'n trafod y bil mor dda. Bydd nhw'n gallu cymryd lot o hyder. Ac os maen nhw'n parhau i wneud hwn, gallwn ni disgo cwbl mwy o geisiau gendyn. Ie, yn sicr, ond anaf yw hi ar yr ochr bella. Dwi'n credu na Grace Hulbert sydd ar y tir ar hyn o bryd. Ond y dorf wrth i bod yma yn y Principality yn gwylio rygbi sydd ar S4C hen yma. Ond digon o rygbi dal i ddod ar S4C. Yn dechrau gyda Montauban yn erbyn y gweilch, chwarter wedi 3. Dydd Sadwrn yna, Caerdydd yn erbyn Ulster, fydd Teddy yn cadw llygad craff ar y gêm honne am chwarter i 8. Ac yn ail ddangos gêm Bordeaux a Scarlett am 10 o'r gloch nos Sul. A chofiwch chi, rygbi, super rygbi Cymru dros gyfnod yr wyl. Yn dechrau nosfori yng Nghaerfyrddin yn erbyn Caerdydd, honna am chwarter wedi saith yna. Caerdydd gartref yn erbyn Pen y Bont ar yr 20fed. Ac yna rygbi Gogledd Cymru yn herio pencampwyr presennol y gyngrair Cas Newydd. Fydd honne ar y 7fed ar 20 o fis Rhagfyr i orffen Super Rygbi Cymru am 2025. Ond fy'n fwy ddod yn 2026 wrth gwrs. A fel o'n i sôn, gêm fawr yn dod i Gaerdydd dros y penwythnos. Teddy, sy'n mae'r teimlad yn y garfan yn y gêm honne yn erbyn Ulster. Lot o bositifrwydd yn amlwg. Da ni nôl y chwarae ym Mharc yr Arfer gyfer y gêm yna. Dwi'n siŵr fydd y tîm yn hyderus.
Ie, mae lot o positifrwydd ac mae pawb yn edrych yn ôl i fod yn ôl ar y paragraffau. Ond ie, mae'n gêm bwysig iawn i ni ar ôl y gêm o'r penwythnos, colli allan yn stad. Felly ie, bwysig iawn i ni allu bownsio nôl wythnos yma yn erbyn Ulster gatre. Crouch! Wel, ni'n credu na Hulbert oedd wedi anafu, ond y canolwr Main Waring sydd wedi camu ffwrdd o'r cae. Straight up. Cic course pan fan hyn. One pop. Coleg Gwent wedi ennill i. With our markers, yeah. Ac ar ôl dechreuad positif iawn i Llanymddyfri, ambell gamgymeriad yn ei rhoi nhw chydig yn ddyfnach Wide, that's your mark. i lawr y cae. A dyma ni'r sgrym unwaith eto. Mae'r gig gosb yn dod. Nid y dyfarnwr. Bwydo a chicio. Lily Hawkins, mae honna'n adlamu yn ffafriol i Beatrice Morgan sy'n curo un, yn curo dwy, yn mynd am dair. Ond y dacl yn dod gan Bailey, pwysig dros y bêl, Lily Hawkins. Ond y bêl ddim yn gywir i Hawkins yn y bôn. Cam sefyll yn ôl y dyfarnwr. Felly fyna gyfle fan hyn i Llanymddyfri roi'r bêl yn ddofn yn hir y cochion. Ond unwaith eto, Beatrice Morgan o safle'r cefnwr. Da ni'n gweld hi'n aml yn torri drwy'r dacl yn curo ambell amddiffynwr. Ie, mae wedi bod reit peryglus heddi. Fi wedi bod yn pres iawn gyda fel mae wedi chwarae. Wasau'n edrych yn peryglus ar y bil ac yn cymryd amddiffynwyr ymlaen. Iris, Rhywun Bexley gan y mewnwr profiadol o dîm rygbi Llanymddyfri. Ond heno ma yn brif hyfforddwr i goleg Llanymddyfri. A tîm y merched sy'n gobeithio cipio y tlws yma am y tro cynta yn ei hanes wedi colli ddwywaith yn y gorffennol yn y rownd derfynol. Eisiau gwneud yn gywir am eu camgymeriadau nhw yn y gorffennol. Sgrym yn fan hyn. Mae wedi bod chydig bach yn fratiog yn yr ail hanner, mae'n rhaid deud. Mae thîm hyfforddi Coleg Gwent yn fan hyn gyda Evan Lloyd a Scott Matthews. Dau wyneb cyfarwydd yn Super Rugby Cymru unwaith eto. O chydig llai na 5 munud o'r ail hanner wedi bod. Dim sgôr hyd yn hyn, ond dwi'n siŵr bod yna gais ar ei ffordd. A Coleg Llanymddyfri, nhw sydd angen sgorio nesa i newid ffawd y gêm. A i losod. Dyn ni'n clywed lot o ddathlu a gweiddi yn ardal y sgrym. Teddy, faint o wahaniaeth mae hynny wir yn gwneud? Dibynnu pwy chi'n gofyn. Mae lot o'r front rows yn ei ofio. Ti'n un am weiddi? Na, fi ddim. Ond fi'n nabod lot o'r chweir sydd yn. So, be bynnag sy'n cael chi lan am y sgrym. Be bynnag sy'n gweithio i'r unigolyn hynny. Gwent do mlaen, ond mae dal yno i Perry. Ffigiad yn anrhoi. Ochr gamu, symudiad sleim yn un gan Coleg Llanymddyfri. Taylor oedd yn torri nôl. Mantais arall yn fan hyn i Coleg Llanymddyfri wrth i Erin Jones. Fy'n dros y llinell fantais. Angen symud y bêl yn effeithiol. Beatrice Morgan unwaith eto yn sythu. Y bêl dal yno. Hulbert yn y penwys gyda eto. Ond Llanymddyfri yn ysu am gais yn fan hyn. Dolly Evans yn cario tro hwn. Perry yn neud troad 180 i'w roi i Erin Jones, y capten. Ond mae'n rhaid deud amddiffyn Gwent yn drefnus. Ond pŵer ar yr asgell, ond pŵer yn amddiffynol. Gan Coleg Gwent i rwystro yr asgellwr Radrodro rhag croesi am ei hael o'r gêm. Mae'n amddiffyn gwych gan Gwent i atal Radrodro ar y coes i'r llinell. Ie, arbennig am fantais arall. Teir gwaith yn olynol. Mae Gwent wedi troseddu yn ddofn yn ei hanner ei hun, ond dyma chi'r cyfle
A mae'r bêl wedi'w gollwng, ond am yn ôl, medde dyfarnwr oedd honne yn gyfle euraidd i'r eilydd Mali Walker Hunt. Mae honne wedi mynd mlaen, ond mae'n rhaid dweud. Lot o chwaraewyr Llanymddyfri o'i co gyda diweddglo'r symudiad yna. Mae Freya Perry yn edrych i fynd yn sydyn. Sgwrs rhwng y dyfarnwr a'r capten. Sgwni be fydd yn cael ei ddeud yma'n hyn. Megan Thomas, y canolwr sy'n dod draw. In that phase of play, there's 2 offsides against you and a late hit off the ball. It's going to be a yellow card. Waw, penderfyniad mawr gan Caleb Baw. Cerdyn Melyn i Megan Thomas, y canolwr. Felly cyfnod yn y gell cwrs a cyfnod mawr yn y gêm. Llanymddyfri, mae'r momentum i gyd tu ôl Llanymddyfri. Ie, yn amlwg yn adeg bwysig iawn o'r gêm nawr i Llanymddyfri. Maen nhw wedi creu siwt gymaint o cyfleoedd, ond methu cweit cael dros y llinell yn ddiweddar, ond cyfle dda i nhw nawr gyda Megan Thomas yn yr cell cosp. I'r blaen, mae Llanymddyfri yn mynd, ac i gefn ysgarmes symudol mae'r bêl yn codi ben i Tegan Phillips. Mae nhw'n ei chadw hi yn y canol. O, mae Amelia Bailey, dwi'n meddwl wedi dwyn y bêl. O, mae gais cosp yn fan hyn i Coleg Gwent. A'n byr debyg Cerdyn Melyn. A mae'n felyn i'r penwisg Melyn. She's stopped the probable try from being scored. It's a penalty try. Be louder so that I can hear. I've said quite loud. It's in inside, okay? Wel, Lily Hawkins yn ceisio pledio i'r dyfarnwr. Ond mae Amelia Bailey, rhywun ma'n deg i ddeud, falle fysen cipio ser yn y gêm yn cael Cerdyn Melyn yn rhoi cais cwrs before mae'r gêm hon wedi'w throi ar ei phen. Ie, mae wedi troi'n sicr. Ac gawn ni weld os yw Llandyfri yn gallu capitalise ar 2 chwaraewyr Coleg Gwent yn yr cell gosb nawr. Yn enwedig gan fod Amelia Bailey sydd wedi bod yn gwych heno i'r Coleg Gwent wedi mynd i'r cell gosb am 10 munud. Wel, ar ôl camgymeriad, mae'n gosb fan hyn am gam sefyll. Mae pob peth yn mynd naill ffordd na'r llall ar ôl. Mae rhaid ei Gwent ar ôl hanner cynta. Cryf, bellach 2 chwaraewr yn brin, 3 chwaraewr ar 10 sydd ar y cae i Gwent fan hyn. Ar rhywsut neu gilydd, Gwent sydd yn y 2 ar 20 unwaith eto. Ond dyma nhw y 2 sydd wedi cael Cerdyn Melyn, Megan Thomas a Amelia Bailey. Ond hynny, mae'n rhaid dweud, mae hon yn mynd i fod yn gyfle mawr i Gwent. Os pe bawn nhw'n gallu cael pwyntiau fan hyn, fasa hyn yn wyrthiol i'r canol ag allan. Lily Hawkins yn symud y bêl ond wedi'w gollwng. Mi ath i mae hwnna'n edrych i mi fel petai hi wedi mynd i ffwrdd o'r pen. Serch hynny y dyfarnwr sy'n y fan ar lle. 4 white change. Ni'n gweld symudiad diddorol gan Gwent yn y llinell fan hyn. Maen nhw'n dod ar asgellwr Catrin Williams i'r ffrynt llinell ac yn ei defnyddio hi wrth i pilo rownd cefn y llinell. Dolly Evans yn cael mi ffwrdd o'r cae. Mae hi'n i blwyddyn ola yng Ngholeg Llanymddyfri. Felly bosib y tro ola fydd hi'n cael y cyfle i chwarae yn lliwiau'r coleg. 3 chwarter awr o'r ornest wedi bod hyd yn hyn. 25 munud sydd i fynd. A cofiwch achos na 7 sydd yn y sgrym, dim ond 7. A Llanymddyfri roi yna hefyd. A maen nhw'n cicio'r bêl i lawr y cae. A maen nhw'n bwysau ar Megan Thomas yn fan hyn wrth i Beatrice Morgan garlamu i'w chyfarfod hi dros y bêl yn ceisio dwyn hi, ond wedi'w dwyn yn ôl gan Lily Hawkins. Ond mae'n olygfa driennus i Coleg Gwent, achos mae'n blaw chwaraewyr Llanymddyfri ym mhobman. A nhw sy'n gyda'r momentum, nhw sy'n codi sŵn, a'i chefnogwyr nhw sydd yn teimlo fel dyma'r cyfle pwysig
just cadw llygad ar Erin Jones fan hyn. Mae'n gwrthio Cion Cryf ac yn cael y turnover i Llandovery ac yn rhoi cyfle arall i nhw nawr gallu cael go i ymosod ar amddiffyn Coleg Gwent. Ac yn ymwedig gyda'r amddiffynwyr Gwent yn y cell gosb, fi'n credu bod cyfle dda ar Llandovery fan hyn. Ie, mae yna 8 chwaraewr allan o'r sgrym yn fan hyn i Coleg Llanymddyfri. Mae'n olygfa gwahanol iawn, anamal. Da ni'n gweld hyn yn y Principality, ond mae hon wedi throi gan Gwent. Lily Hawkins yn gweld gwagle yn rhoi'r gic i lawr y cae. Ond mae Beatrice Morgan yn penderfynu rhoi'r gic yn ôl yn fan hyn. A cham sefyll gan Llanymddyfri. A mae Llanymddyfri'n gwneud cawlach o'r cyfle yma braidd. Lily Hawkins yn sydyn. Ffigiad gan McCormack. Dwy fedr yn bryn i Coleg Gwent yma'n hyn. Munudau pwysig yng nghyd-destun y gêm. Ymestyn a'r cais yn dod i Coleg Gwent. Grace Boyd ac o Gwent. Dwy chwaraewr yn bryn. Maen nhw dal yn llwyddo i sgorio 5 cais o'r gêm i Coleg Gwent. A Grace Boyd gyda hwnna. Just disgybleth Llandovery yn rhoi cyfleoedd i Gwent i gael lawr i'w hanner nhw. Ac unwaith chi yma, mae'n anodd iawn i atal nhw. Ac Grace Boyd yn cario'n gryf iawn ac yn gorffen y cais yn dda iawn. Mae'n rhaid dweud, bod Gwent wedi cael 2 gerdyn melyn, dyn nhw ddim ofn chwarae rygbi, dyn nhw ddim ofn cymryd y risg. Ac wrth gymryd y risg, mae'n talu ffrwyth. Dyna yw tîm sy'n llawn hyder. Ac ni'n gweld chwaraewr fawr Gwent unwaith eto. Lily Hawkins a Sienna McCormack yn sefyll fyny, yn cadw'r gêm i symud ac maen nhw'n cael cais o ddiwrthi. McCormack. Mae hwnna'n gic hyfryd. Ond y taro'r postyn. Felly, ddim cweit y tro yna i Sienna McCormack, ond Grace Boyd, fel o'n i'n sôn, gyda'r cais diweddar yna. 20 munud i fynd, felly, yn rownd derfynol, Ysgolion a Cholegau yn adran y merched eleni. A Llanymddyfri, maen nhw dal ar ei holi o beth o'n i'n ddeall. Bydd y cerdyn melyn ôl ar y cae ar ôl y gêm, gael i stopio nesaf, medd y dyfarnwr. Hawkins i lawr y cae. Morgan, wedi gollwng hi. A mantais, a dal i fynd. Lily Hawkins gyda'r gic bwt. Freya Perry yn ei chasglu hi yn ceisio. Rhedeg yr holl ffordd i hun. Torri 1, torri 2. Ond yr rhwygiad yn dod gan Anwen Ropki. Mae'r gêm yma yn ddi-stop. Mae angen hoi ar bawb. Dwi'n meddwl bod ni angen eiliad i dal yn anadl yma'n hyn. Mae hwn yn rhwygiad pwysig iawn gan Anwen Ropki. Fi'n credu oedd Llandovery gyda sawl chwaraewr yn mewn cefnogaeth ac yn cyfle dda i gael cais iddyn nhw. Felly rhwygiad pwysig iawn. Chwarae teg i Ropki wedi dwy'n y bel, ond fel da ni'n gweld fan hyn, chydig bach o ail drefnu yn y blaenwyr. A mae Coleg Gwent bron iawn nôl i 15. Hawkins ar bel allan fan hyn. Yn penderfynu sythu ar bel Catrin Williams. Hawkins yn tyrio am y bel. McCormack i Megan Thomas. A dyma Coleg Gwent yn dod. Bas yn isel, ond dwylo hyfryd i gasglu y bel yn dadlwytho nôl ar y tu mewn gan Ruby Cole. Mae yna gigos barall fan hyn, a mae'n 10 i ddweud na disgybleth Llanymddyfri sydd wedi gadael nhw lawr ers y cerdiau melyn. Yn sicr ers y cerdyn a melyn, maen nhw wedi rhoi ambell i kick-offs i ffwrdd ac wedi gadael Gwent dechrau rhoi'r pwysau nôl ar i Coleg Llanymddyfri.
Mae hwnna wedi dod i ffwrdd o'r droed yn anghywir i Sen y Macomb ac yma fydd hi'n siomedig. Mae'r cerdiau melyn yn ôl ar y cae, ac ambell newid hefyd i olwyr Coleg Gwent. Ond mae ddigon o amser i Coleg Llanymddyfri ddod nôl. Mae 8 pwynt rhwng y ddau dîm. Be mae Coleg Llanymddyfri angen gwneud yn wahanol falle i ddod nôl mewn i'r gêm a i roi chydig bach mwy o bwysau ar Gwent? Just tacluso disgyblaeth lan, fi'n credu. Yn amlwg maen nhw'n rhoi cic y gosbi ffwrdd sy'n gadael Gwent mewn i'r gêm. Ac wedyn unwaith maen nhw'n cael cyfleoedd i ymosod lawr yn 22 Coleg Gwent, just bod yn bach yn fwy clinigol. Ac maen nhw'n symud y bil mor dda. Ni'n gweld bod yn disgyblaeth unwaith eto, just yn eadol nhw lawr. Ond Gwent yn rhoi lot o bwysau ar Llandovery yn y tacl. Felly rhaid rhoi clod i Gwent am cael yr turnovers yma. Bob tro mae'n gyfle i Llanymddyfri i ddechrau newid llif y momentum. Mae Gwent yn dwyn y bêl, maen nhw dros y bêl, maen nhw'n creu smonach o bob un ardal dacl. A dyma ni, i ddechrau Llanymddyfri'n rhwygo'r bêl a'r bêl yn tasgu Betsan Yip, ond yn troi'r bêl yn effeithiol unwaith eto. Tegan Bendel tro yma. Honna ddim yn syth. Ond mae honna'n siomedig. Tedi fel un sy'n allweddol mewn llinellau. So, da ni'n gweld, mae'n hawdd dweud na falle'r bachwr sydd wedi taflu hi'n anghywir, ond mae'r lein yn symudiad gen pawb sydd yn y ffai. Mae pawb angen bod ar ben i gêm. Mae siwt gymaint o moving parts mewn llinell, ac felly, fel arfer bachwr sy'n cael yr bai, ond mae lot o'r amser mae pobl eraill sy'n cyfrannu ato fo hefyd. Mae'n grefft ddiddorol, crefft anodd i gael y lein i weithio ar ei orau. Llanymddyfri man hyn felly yn gorfod gweithio o'n ddofn yn ei hanner ei hun ers y gais cosb ddim wedi llwyddo i greu unrhyw gyfle. Mae'r bêl yn llac ar y tir ac unwaith eto diffyg trafod Llanymddyfri a Erin Jones yn gollwng hwnna drwy gafel. Early push. Just watch the timing, okay? A mae'n anaf yng nghanol y cae fan hyn. Wrth i ni ddod ar gêm i hoi. Yn sydyn, ond fel son rydyn gynharach, rygbi dal i ddod, ysgol Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd, heno chwarter wedi 7. Faint ti'n edrych ymlaen at hon, Teddy? Fi yn edrych ymlaen at hwn. Mae Glantaf yn erbyn y Cymoedd wedi tyfu mewn i bach o rivalry, ac ar ôl yr game round cyn derfynol blwyddyn diwetha, ble nath Cymoedd dod nôl ac meiddi Glantaf, fi'n credu bydd Glantaf reit fyny am hwn ac yn sicr am gan i fod yn Ffeinal. Ac fi'n credu bod game o standard dda gyda ni i ddod nes ymlaen. Ti di chwarae i ysgol Glantaf, yn amlwg mae'n bach o rivalry. Mae'n lot o'r chwaraewyr yn chwarae gyda'i gilydd i dîm Dan Ddeunaw Caerdydd. Faint o wahaniaeth mae hynny'n gwneud i'r gêm hwnna, bod y chwaraewyr yn nabod ei gilydd? Fi'n credu bod hwnna'n cyfrannu at y rivalry. Pryd fi'n chwarae yn erbyn chwaraewyr fi'n nabod yn dda. Mae jyst yn neud fi a'r teammates fi eisiau ennill bach mwy, really. Ac mae'n cyfrannu at yr occasion. Ac fi'n edrych ymlaen i gweld nhw'n mynd yn erbyn ei gilydd, really. Mae'n deimlad da gwneud yn well na'ch ffrindiau o bryd i gilydd. Nôl i'r gêm hon, felly, Coleg Gwent, sydd 8 pwynt ar y blaen yn erbyn Coleg Llanymddyfri. Chwarter awr i fynd yn y gêm hon. A Llanymddyfri sydd angen creu rhywbeth yn y 5 i 10 munud nesaf os ydyn nhw am gael unrhyw gyfle o gipio'r tlws. Ailosod y sgrym. Ydy hyn yn gallu bod yn rhwystredig, ailosod y sgrym, neu wyt ti'n mwynhau pan ti'n cael hoi fel hyn, Teddy?
Mae'n dibynnu fel mae'r gêm yn mynd. Ni newydd cael bach o break, felly bydd hwn bach yn rwystredig fi'n credu. Ond fi wastad yn meddwl be mae'r cefnwyr yn gwneud pryd mae'r scrums yn ei ail osod. Wel, dal i Gwent yn gwneud i Cria yn sortio ei Cris. Pwy awyr. Ond fan hyn, mae'n edrych fel bod cefnwyr Coleg Gwent yn barod i fynd amdani. A Lily Hawkins ar tap sydyn, a'r olwyr yn ysu i fynd amdani. Ond fe ddawn i nôl am y Comac sy'n llygadu yr yslis agos yma. 9. Make sure you make the quick tap on the mark. Am y Comac ddim yn darganfod yr yslis. Lucy Taylor i ffwrdd o'r droed chwith. Yn rhoi hi nôl lawr y cae. A'r bel yn croesi fewn i'r hanner. Mae hwnna wedi mynd ymlaen yn y dacl yn ôl y dyfarnwr. Roll away, good. Mae dal yn o'i Hawkins i McCormack. Pas hyfryd i Ruby Cole. Ruby Cole yn dadlwytho nôl tu mewn. Yn ceisio darganfod McCormack. A mae hwnna'n fantais. Fe ddawn i nôl ato. Mae hi'n edrych fel bod Lily Hawkins wedi cael chydig bach o cramp chwarae teg mae wedi bod yn hynod o brysur. Felly wrth ni gael hoi Lily Hawkins, fe awn i lawr at Lloyd. Diolch yn fawr, Griff. Lee Rees sy'n ymuno da fi unwaith eto. Lee, fel weles i ar y dechrau, mae fe'n gêm anhygol, ond i ti, mae rhaid bod bach o rwystredigaeth am ddim manteisio ar y cardiau melyn na. Mae fe. Mae'n rhaid ni chwarae lawr hadyn nhw, so mae tyrogaeth yn bwysig iawn nawr, so mae eisiau ni sgori nesaf fyd. Ie, ti newydd redeg y dŵr mlaen, beth oedd y negeseuon pryd ni? Just chwarae lawr hadyn nhw, a just cadw'r pwysau arno. Gwych, pob lwc bwy. Bind! Ie, mae'n braf clywed gonestrwydd gan Lee Rees hefyd yn dweud mae'n rhaid i ni sgorio nesa. A mae hynny'n ddigon gwir a camgymeriadau fel hyn ddim yn mynd i helpu. Lily Hawkins yn crymanu ar bel yn dadlwytho. Tuag at Ruby Cole. Yn mynd dros yr yslis. A Teddy, wyt ti'n gytun efo Lee Rees, mae'n rhaid i Llanymddyfri sgorio nesa. Ie, look, mae lot o'r gêm di cael ei chwarae yn hanner Llandyfri'r hanner yma. Ac, gewn ni weld os yw Llandyfri gallu cael y bil nôl lawr yn tiriogaeth Gwent ac gallu adeiladu ambell i gyfle i nhw sgorio nesaf fel mae Lee yn dweud. Ie, camgymeriadau fel hyn sy'n mynd i fod yn gwneud i Lee Rees dyn ni gwallt o'i ben yn colli'r bel yn y llinell ac yn rhoi cyfle fan hyn i Coleg Gwent ymosod efo'r bel yn sgil lan y rydge. McCormack sydd wedi bod yn allweddol i Gwent, dadlwytho gan Amelia Bailey sy'n ôl ar y cae i Alice Roberts. McCormack i'r yslis. Sophia Walters. Hawkins ar bel i Bailey. Bailey yn nerthol. Ond am ddiffyn Llanymddyfri yn sefyll yn stond. Hawkins ffigio unwaith cyn ei rhoi ti am hynny'n rhoi cyfle. A'r bel yno yn ôl y dyfarnwr. A mae'n gig gosb i Coleg Gwent. Lily Hawkins, dim amser i oedi. Digon o grysau coch tu ar yslis bella. Torri trwy un y mae Megan Thomas. A fyse Cais yma'n hyn yn cael pen y mwdl ar y gêm yn ceisio cadw'r bil yn fyw Ruby Cole. A fe ddawn ni nôl am gig gosb. Ond mae Coleg Gwent yn tyfu mewn hyder gyda pob eiliad o'r gêm. Ie, mae nhw, ac mae mwy o bwysau yn mynd ar Llandyfri nawr i'w atal nhw, gan fod dim ond rhyw 10 munud ar ôl yn y gêm. Ac mae'n bwysig iawn fod nhw gallu atal nhw fan hyn, ac cael y bil nôl lan i ochr arall y cae, ac cael cyfle i sgorio. Mae'n anaf yn fan hyn i Llanymddyfri, serch hynny, Gwent yn mynd amdani, gwrthrycio, hynod nerthol, ond yn llwyddo i gael y bel allan. Lily Hawkins i Amelia Bailey sydd yn bryn. Mae'r bel dal yno i Gwent. Ac ddawn ni nôl am kick-gosb arall a sawl kick-gosb yn olynol sydd wedi bod fan hyn. Hawkins yn mynd yn sydyn, yn taflu'r bel, wedi rhyngipio, a mae ras ymlaen fan hyn, torri nôl tu mewn, Lucy Taylor. A Hawkins sydd wedi gwneud y dacl. Ac oedd hwnna i weld yn uchel,
gan Lily Hawkins. She's off the field to play. We'll play through. Ond mae'n rhaid deud, penderfyniad diddorol gan Lily Hawkins yn taflu'r bêl am yr asgell. Dwi'n siŵr os oedd hi angen cymryd y risg yn gwneud hwnna. Na, mae'n llawn hyder, Lily Hawkins. Mae wedi cael gêm gwych. Ond fan hyn, falle bach yn fforsio hi. Ond wedyn yn neud fyny am o ac yn dod nôl am y tacl yn anffodus oedd hi bach yn uchel. Ond, well na gweld Lucy Taylor yn redeg lawr y cae ac yn sgorio o dan y pist. Chydig o cramp ar y cae ambell chwaraewr ar y tir fan hyn, Lily Hawkins ar y llawr. Wel, yn y gêm hon, Siwan Lily crap ar y ffrwd Saesneg fydd yn dewis ser yn y gêm, ond gyda 10 munud i fynd, Teddy, falle pwy sydd i sefyll allan i ti o'r chwaraewyr sy'n ar y cae ar hyn o bryd? Fel o'n i'n disgwyl cyn y gêm, mae Lily Hawkins, Sienna McCormack a Amelia Bailey wedi bod yn amlwg iawn i'r Gwent. Yn amlwg gath Amelia Bailey'r 10 munud yn y cell gosb, ond mae'n amlwg yn chwaraewyr gyda lot o doniau, mae'n cario'r gryf ac yn trafod y pil yn dda. Mae Lily Hawkins jyst yng nghanol popeth, mae Gwent yn neud yn dda, ac mae Sienna McCormack wedi rheoli'r gêm yn dda. Felly nhw tri sydd wedi sefyll allan i fi o'r Coleg Gwent. Ac i Llandovery, fi wedi bod reit impressed gyda Beatrice Morgan. Mae wedi rhedeg y bil nôl yn cryf iawn i'r Llandovery ac wedi cymryd am ddiffynwyr ymlaen sawl gwaith a wedi edrych yn beryglus iawn. Aroswch efo ni glywed pwy fydd Siwan Lily Clapp yn dewis am honne. Dyma Coleg y Cymoedd yn cyrraedd y Principality yn edrych yn smart iawn. Mae'n rhaid dweud, fe gollodd Coleg y Cymoedd flwyddyn dwytha yn y rownd derfynol i Coleg Llanymddyfri, ac oedd hi'n grasfa i ddeud y lle am mi fydd y tîm yma'n ysu i wneud yn gywir eleni, a nhw sy'n herio tîm sydd hefyd yn ddigyron debyg i Coleg Gwent, Ysgol Glantaf, sydd erioed wedi ennill y gwpan hon o'r blaen. Felly cofiwch aros efo ni ar gyfer rownd derfynol Ysgolion a Choleg y bechgyn dan 19. Ready to go? Yeah. Grace Hulbert yn dod nôl i'r cae. Felly 10 munud i fynd yn yr ornest hon rhwng Coleg Gwent a Choleg Llanymddyfri. A mae Coleg Gwent ar drothwy gwneud 6 buddigoliaeth yn olynol yn y gystadleuaeth hon. 10 munud sydd rhwngddyn nhw a'r deitl anhygoel hynny. O fynd yn ddigiro unwaith eto eleni a cipio'r tlws unwaith yn rhagor. No. Llanymddyfri man hyn. Maen nhw angen falle chydig o lwc, falle moment o hyd a lledrith. Ond y peth ola maen nhw angen ydy gwalle yn y lein. Lily Hawkins yn effeithiol yn llwyddo i symud y bêl allan o ardal y dacl honne. Tacl fawr nerthol yn fan hyn ar Erin Davies. Y bachwr. Breiche yn gofyn am y bêl. Seren Howells. Advantage 8 offside. McCormack yn sgibo'r bêl, ond mae'n gam sefyll unwaith eto fan hyn. Mae'n swnio fel bod y dyfarnwr am gael gair ar capten. I had a chat with Uber there, okay? Discipline needs to improve. Another penalty here, you're on a warning. So, di'n syni ti, Teddy, maen nhw wedi bod yn rhoi trosedd ar ôl trosedd i ffwrdd man hyn, a oedd hi mond yn mater o amser tan i'r dyfarnwr ddeud rhywbeth. Oedd. Ond mae rhaid o'r clod i Gwent. Maen nhw'n rhoi Llandovery o dan siw gymaint y pwysau. Mae angen i Llandovery rhoi ambell i cic gosb i ffwrdd. Ond fi'n credu'r cic gosb fi angen fydd yn rhoi sedig i hyfforddwyr Llandovery. Ac ni wedi weld ambell un o'n nhw, ond mae Gwent yn rhoi lot o pwysau dan Llandovery ar y foment. Seren Howells ar bêl allan i Amelia Bailey. Dros y bêl mae Erin Jones. Dwy'n y bêl mae Erin Jones a'r capten yn arwain o'r blaen i Coleg Llanymddyfri. Mae angen newid y drefn yn fan hyn i'r gwynion a mynd yn sydyn. Maen nhw'n mynd i chwarae o'n ddwfn yn ei hanner ei hun yn fan hyn. Bailey ar tacl. Sloss now, Red, sloss! Dal yno i Freya Perry, mantais. A maen nhw'n mynd i rolio'r deis yma hyn. Yn gobeithio
Dasau Megan Thomas yn gwneud camgymeriad. Ond mae yna elfen yma'n hyn o deimlo bod y cloc yn dechrau rhedeg yn rhy sydyn i Llanymddyfri, 7 munud ar y cloc. Dyn nhw dal yn gallu gwneud o, ti'n meddwl, Teddy? Bydd angen nhw sgorio'n weddol fuan. Yn amlwg mae'n gêm 2 sgor ar hyn o bryd. Ac mae angen nhw sgorio'n fuan ac camleid eu cyfleoedd nhw. Mi oedd yna'n gic hir o'r canol i Brianna Davidson, a mae'n rhaid deud Sophia Walters wedi gwneud yn arbennig i gasglu hi. Mae'r bêl wedi mynd ymlaen yn fan hyn. A cramp unwaith eto i Lily Hawkins. Yeah, it's cramp, she's getting back up. Nôl ar ei thraed unwaith eto, chwarae teg yn arwain o'r blaen. Bob tro. Lily Hawkins yn ddi-stop allan ar y cae yna. Time's off. Mae'n rhaid deud, mae hon yn gêm bwysig i'r chwaraewyr. Mae'n chwarae'n yng nghartref rygbi Cymru yn y rownd erfynol. Dydy ddim yn dod llawer gwell na hyn i'r chwaraewyr yma. Na, look, stadiwm gorau'r byd i chwarae rygbi hwn. Ac gobeithio mae pawb sy'n chwarae yma heno yn really mwynhau. Ac fi'n siŵr bydd ambell un o'r rhai ni'n gweld yn parhau i gallu chwarae yma yn y dyfodol. Ie, yn sicr, lot o ser i'r dyfodol ar y cae yma, hen yma. Sgwni beth sy'n mynd drwy feddwl hyfforddwyr Coleg Gwent ar un o bryd. Scott Matthews a Evan Lloyd. Dyn nhw ddim yn bell o wneud 6 yn ol-unol. Scott Matthews wedi ennill llynedd hefyd efo tîm Coleg Gwent. Mi oedd Evan Lloyd yn hyfforddwr i Coleg y Cymoedd. Dim merched Coleg y Cymoedd llynedd. Nath golli yn y rownd erfynol, fasa fo wrth i fodd yn llwyddo i gipio'r tlws eleni yn hytrach na colli gafel ar yr arian. Y bêl allan i Freya Perry. Yn penderfynu mynd am y gic. Mae'n ewagle. Sut mae hon yn adlamu? Mae'n ffafriol i McCormack. A mae McCormack yn ochr gamu'n effeithiol i greu hanner metr o wagle. Hawkins yn symud y bêl a wel, mae'n rhaid deud, mae Gwent yn chwarae rygbi doeth yma'n hyn, yn rhoi'r gic lawr y cae. Mae'n rhyw elfen o brofiad yma'n hyn i Coleg Gwent. Maen nhw'n gwybod sut i redeg y cloc a gwybod sut i wneud Coleg Llanymddyfri weithio'n galetach am bob metr. Ie, mae yna, ac maen nhw jyst yn parhau rhoi'r pwysau ar Llandyfri. Ni wedi gweld Llandyfri'n stryglo ambell i waith yn y llinell, ac nhw jyst yn hapus i roi Llandyfri llinell arall lawr yn eu hanner nhw, ac mi siŵr gawn ni weld pwysau ar y llinell yma. Chydig llai na 5 munud i fynd. Llanymddyfri, maen nhw wedi bod yn gorfod gweithio o'n ddwfn yn ei hanner ei hun drwy gydol yr ail hanner yma. Dryswch rhwng y ddwy Megan Thomas. Ond dyma Megan Thomas, y canolwr yn dod yn dadlwytho i Amelia Bailey. Bailey, un bas arall i Seren Howells. Mae hwnna wedi mynd ymlaen. Ond dwi'n meddwl fydd Coleg Gwent yn poeni rhyw lawer am hynny achos mae'r cloc yn rhedeg tua'r coch. Dim llawer o amser i fynd yma'n hyn. A cyfle arall i Coleg Gwent. Mae hwnna wedi mynd ymlaen. McCormack yn ceisio gwneud y mwy ar bêl rhydd. Time's off. Front row. Mae lot o cyrff wedi brifo allan yna. Mae'n dangos pa mor intens mae'r gêm di fod, ac faint mae'r chwaraewyr wedi rhoi eu hunan at y gêm. Yeah, bodies on the line di'r dywediad sy'n ni'n dweud. Fel ti'n dweud, mae nhw'n ysu ennill pob un o'n nhw. Mae'r cynifer o anafiadau yn destyn i faint o ornest mae hi wedi bod allan yna. Ac wrth i ni gael moment i weld hanner cyfle yna unwaith eto mae Llanymddyfri, wel mae'r cyfle'n llithro trwy ei gafel nhw erbyn hyn, mas o'n i'n dweud. Mae wedi bod reit impressed gyda Gwent. Maen nhw wedi, fel chi wedi dweud, bod yn proffesiynol iawn. Maen nhw wedi rhoi lot o bwys ar Llandyfri ac mae siw gymaint o'r hanner yma wedi cael ei chwarae lawr yn hanner Llandyfri. Mae'n dangos pa mor proffesiynol mae Gwent i fod yn cadw at eu game plan nhw ac yn, jyst rhoi Llandyfri o dan siw gymaint o bwysau. Da ni'n gweld ar y sgrin fan hyn
Mae Siwan Lillycrap wedi penderfynu i roi ser yn y gêm am yr ail flwyddyn yn olynol i Lily Hawkins. Teddy, ti'n gytun? Ie, fi'n credu. Rwn yn sicr rhwng Lily Hawkins a Amelia Bailey, ond falle Lily Hawkins, mae wedi bod yn amlwg iawn ac yn wedi trio chwarae'r gêm ar tempo reit gyflym. Ac mae'n amlwg yn llawn hyder, mae'n trio pethau, ac mae wedi bod amddiffyn yn dda iawn hefyd. Mae wedi cael y pêl nôl i Coleg Gwent sawl gwaith, felly fi'n credu dewis da gan Siwan. Ie, yn sicr, a mae'n edrych fel bod bach o gymeriad hefyd yn dathlu ennill ser yn y gêm am yr ail flwyddyn yn olynol. Pob clod i Lily Hawkins. A mae'n ddeud mawr os mae prif hyfforddwr tîm dan 19 Merched Cymru yn dewis Lily Hawkins fel ser yn y gêm. Bosib bod angen cadw llygad ar Hawkins ar lefel rhyngwladol yn y dyfodol. Use it! Llanymddyfri yn fan hyn. O, dyma ni! Dyna ddiwedd y gêm! Coleg Gwent am y chweched tro yn olynol am ennill cystadleuaeth Ysgolion a Cholegau Cymru. Sienna McCormack sydd yn cael pen y mwdl ar yr ornest yn rhyngipio'r bêl yn effeithiol. A dyna ni y fuddugoliaeth yn mynd ôl i Coleg Gwent unwaith eto. Fel chi'n dweud, dyna'r gêm. Gwent, pwysau Gwent yn talu off, ac Llandovery wedi cico'r bêl lot o weithiau yn yr hanner yma, ond tro yma'n trio redeg i, ond Gwent yn rhoi nhw dan sio gymaint o bwysau. Maen nhw'n rhyngipio'r bêl ac o dan y pys. Arbennig gan McCormack yn darllen symudiad Coleg Llanymddyfri yn berffaith. A mae'n rhaid dweud bod nhw'n heiddio yna. Maen nhw wedi fod ar top yn yr hanner yma, ac maen nhw heiddi cael cais arall, really. Mae rhaid dweud hefyd McCormack. Mae hi wedi sefyll allan hefyd, fel o'n i'n sôn, yn gynharach oedd hi bosib yn rhoi di llaw fyny amser yn y gêm, a mae'r cais yn dangos i talent hi a'i sgiliau hi hefyd. Mae wedi cicio'n hynod ddoeth hefyd, mae yna lot o sgiliau i gêm Sienna McCormack. Mae wedi fod yn amlwg iawn, ac wedi'n hapus iawn i just cael y cais yna, ac ar diwedd y gêm gorffen gorffen fel yna. Lot o'r chwaraewyr yma yn camu'r cae am y tro ola, ac am nodyn uchel i orffen gyrfa colegol y chwaraewyr yma. Mae'n rhaid dweud mae Llanymddyfri wedi gwneud hi'n ornest, hynod ffyrnig, a gêm gystadleuol tu hwnt i Coleg Gwent. Ond yn y bôn, pwer tîm colegol gore Cymru. Coleg Gwent yn llwyddo i wneud hi unwaith eto yn 2025, ond dyma Llanymddyfri yn dod. Sgwni, os ydyn ni wedi penderfynu'r enillwyr yn rhyfian, achos ydy Llanymddyfri yn mynd i gael cais yn ôl yn hwyr yn y gêm. Am dacl nerthol gan Sienna McCormack. Llanymddyfri, maen nhw eisiau rhywbeth i ddathlu, rhyw foment arall i'w gofio y munudau ola y gêm hon. No, it's lost. Gweithio'n galed yn amddiffynol, mae Coleg Gwent, Coleg Llanymddyfri ymlaen unwaith eto. Braich allan wrth i ni weld yn nerthol yn cario Dolly Evans. Mantais Davidson yn symud y bêl i Mali Nichols. There's no advantage, offside. Meddwl bod nhw dwi'n y bêl, Coleg Gwent, ond cic gosb. Fi'n credu bod Llandovery yn heiddi cais fan hyn hefyd, fel maen nhw wedi dal ati yn ystod yr hanner yma. Maen nhw wedi bod o dan lot o pwysau, o'r chwarae teg maen nhw wedi dal ati, ac yn heiddi hefyd gorffen ar nodyn uchel fan hyn. Yn sicr yn heiddi moment yma yng nghartre Rygbi Cymru. Ffigiad, ond yn cael i thaclo y mae Davidson. Rownd y cyrion, Freya Perry. 2 fetr yn brein. Dyna chi stori'r gêm. Coleg Gwent yn anhygoel, yn amddiffynol. Last play.
Ac yn amlwg, da ni wedi gweld sawl chwaraewr gwahanol yn troi'r bêl. Sian y McCormack dros yr Ystlys. A dyna ni, diwedd y gêm. Coleg Gwent sy'n fuddigol yng nghystadleuaeth Ysgolion a Cholegau Cymru 2025 dan ddeunaw. Llongyfarchiad enfawr i Coleg Gwent, pob clod i Llanymddyfri. Nath wneud pethau yn hynod o anodd i Gwent, ond yn y bôn mae Coleg Gwent wedi llwyddo i frwydro ac wedi llwyddo i gipio'r fuddigoliaeth am gêm yn rownd derfynol y merched yng nghynghrau'r Ysgolion a Cholegau Cymru 2025. Gwent sy'n fuddigol 34 pwynt i 19. Reit dyma ni, set in a game, player of the match and captain. I was meant to have the winning captain and the player of the match, but you are both of them for the second year in a row. Tell me how you're feeling right now. I don't even know. I can't even put it into words. I'm just mega proud of the girls. It's some of our last year. It's a special occasion for a lot of us, so really proud of the team. And last year, obviously, you were player of the match again. You must thrive in these big occasions. You were everywhere tonight. Yeah, I do. I love these big occasions. Yeah, brilliant. And what's the plan tonight now? You're going to enjoy yourself? Yeah, we've got a big crowd, so go back and see them all now and enjoy with the family and friends. Well done, congratulations, da iawn. Right ewn ni I ffeindio Amelia Bailey. Dyma ni, sorry. Mae Erin Jones yn ymuno da ni. Yn anffodus, nid chi ddim ennill heno, ond am berfformiad ganddo ti a gweddill y tîm, o ti'n anhygoel. Mixed emotions fi'n siŵr, ond proud o'r merched? Yeah, definitely. Pob clod i'r merched heddi, maen nhw wedi gwneud gweithio mor galed I ddod yma. Wrth gwrs, mae'n anffodus bod ni ddim wedi cael yr win heddi, ond pob clod I pawb, achos nathon ni aros yn y ffait tan y diwedd, a na beth sydd bwyty fe. Ie, yn sicr, a ti'n gadael blwyddyn nesaf wrth gwrs, ond ti dangos y siampl wych. Mae lot o'r genod ma yn cario ymlaen blwyddyn nesaf, yn dydi? Ti dangos y siampl wych. Ydy'r tîm yn lle dda? Fi'n meddwl bod e. Definitely, yn gwmos. Mae da ni tîm ifanc iawn, so fi'n gyffroes iawn I gallu ddod yma blwyddyn nesaf, gobeithio ni I cefnogi nhw yn y Ffeinal. Gwych da iawn, Erin. Diolch yn fawr, llongyfarchiadau. Diolch. Reit Newn ni, reit, mae Coleg Gwent holl ffordd draw fan hyn. Bydd rhaid ni'n mynd am jog. Come on, ni angen mynd. This is good TV. Reit, ni'n dod. Come on, bron yna. Reit Amelia Bailey sy'n nesa. Amelia, lle ti? Amelia Bailey, lle mae hi? Amelia! Dyma ni. I just had to run from the other side of the pitch to try and catch you. Can you just summarise how you're feeling? Because you and Lily were so close between you for player of the match. Yeah. What an outstanding performance. How are you feeling right now? Well, I'm over the moon, really. Like, it's the last time for a lot of us playing together. It's no better way to go out together as a team. Great support as well here today. Does that mean a lot to you? Yeah, definitely. It's probably the loudest game we've been at this season. So, brilliant. Yeah, always a good crowd. Happy days, brilliant. Well, diolch yn fawr I ti. Enjoy this evening. Reit, mae yna llwyth o rygbi fori a dros y adeg nadolig I chi. A dyma ni. Nos y fori y Marc Carfyrddin. Mae Cwins Carfyrddin yn herio Caerdydd y cic cyntaf a'n hanner ar y wedi 7. A wedyn ar y 20fed dydd Sadwrn mae Caerdydd yn herio Pen y Bont. Cic cyntaf am chwarter awr wedi 3. Ac os chi eisiau anrhegdoleg hwyr, gewch chi weld fi yn sgorio hat-trick pryd mae fy nhîm I Casnewydd yn herio rygbi gogledd Cymru lan yn y gogs. Dydd Sadwrn 7:20 o Ragfyr. Ond nawr, mae'n amser ni gweld y tîm buddigol yn codi'r tlws heiddiannol. Ie, dyna'r tlws felly sydd wedi cael I gipio gan Coleg Gwent. Am y chweched tro yn olynol a'r emosiwn yn amlwg ar wynebe'r chwaraewyr I gyd. A Teddy, mae hyn yn mynd I olygu lot i'r chwaraewyr I ennill y tlws unwaith eto. Fel oedd Lily Hawkins yn dweud, lot o'r chwaraewyr yn ei blwyddyn ola. Mae'n emosiynol. Ie, ydy, siwr fod gêm olaf lot o nhw i'r coleg.
a chwarae teg nhw'n hollol heiddiannol o'r buddugoliaeth heddi. Ond hynny, rhaid roi lot o clod i Llandovery. Nhw wedi brwydro'n galed iawn ac aros yn yr gêm. Ac bydd nhw'n yn siomedig iawn i colli ac yn tebyg i nhw siwr o fod gêm olaf lot o nhw i'r tîm hefyd. Llandovery fan hyn yn ymlwybro i nôl i medalau nhw am ddod yn yr ail safle. Ond dagre yn amlwg ar wynebau lot o'r chwaraewyr yma. Hapusrwydd, rhyddhad, ond yn fwy na'n byd balchder. Capten Coleg Llanymddyfri fydd yn angori yn fan hyn wrth i ni weld y chwaraewyr yn derbyn eu medalau. Medalau arian eleni yw hi i Coleg Llanymddyfri am y trydydd tro yn cyrraedd y rownd derfynol a ddim cweit yn llwyddo i gipio'r fuddugoliaeth. Cerin Lake, chwaraewr dros dîm Merched Cymru sydd yn rhoi'r medalau i'r chwaraewyr. A mae'n bwysig i Llanymddyfri deimlo lot o falchder hefyd. Maen nhw wedi gweithio'n galed, maen nhw wedi rhoi perfformiad arwrol hefo'i gilydd ar y cae. A maen nhw'n heiddi y moment yma i adlewyrchu ar pa mor anhygoel maen nhw wedi bod eleni. Yn sicr. I fod nhw jyst i dod yn byr heno. Yn amlwg, maen nhw wedi cael tymor cryf iawn ac gallu gweld heno personoliaeth yn y tîm. Maen nhw'n brwydro tan y munud olaf ac bydd nhw'n siomedig o nhw'n methu capitaleiddio ar ambell i cyfle ac gallu nhw wedi bod reit yn y gêm yn mynd i'r munedau olaf os o'n nhw gallu, ond chwarae teg nhw oedd lot o talent ar y cae yn sicr wrth nhw trafod y pêl ac symud y pêl ac fi'n siŵr gawn ni weld ambell un yn mynd ymlaen yn y dyfodol. Yn sicr a'r chwaraewyr yma yn derbyn eu medalau. Ac wrth i'r dorf ddechrau dangos eu cymeradwyaeth nhw i'r chwaraewyr Erin Jones, fel o'n i'n deud, yn angori capten Coleg Llanymddyfri. Os o'n unrhyw un di sefyll allan iddyn nhw heddiw, chi oedd y persona. Moment fel mae'n yn yr hydl, fydd y chwaraewyr fy nhw byth yn anghofio hwn. Moment i'w thrysori y siomedigaeth. Maen nhw gyda'i gilydd yn llwyfan gorau rygbi y byd. Ond dyma'r pencampwyr yn dod. Coleg Gwent. Dan arweiniaeth Scott Matthews wedi llwyddo i ennill y gystadleuaeth hon am y 6ed tro yn olynol. Sgwni os oes angen gofyn y cwestiwn, a oes na dîm merched colegol gwell na Coleg Gwent yn y byd? Sgwni 6 gwaith yn cystadlu yn y gystadleuaeth hon, 6 buddugoliaeth, yn ddigiro eto eleni. Mae 'na wbeth gwahanol yn y dŵr yn Gwent. Ond dyma nhw'n mwynhau y moment. A Lily Hawkins yn angori yn y cefn, seren y gêm am yr ail flwyddyn yn olynol, yn heiddi pob un ansoddair i'w disgrifio hi. Arweinydd, hudolus, pengaled, brwdfrydig. Pob un o'r rheina yn gweithio i ddisgrifio Lily Hawkins. A mae'r dorf, fel ar yr ochr bella, i lle da ni'n eistedd dechrau codi sŵn, wedi dotio. Ambell un i fynd cyn y prif wobr i'r merched. A Lily Hawkins, y capten, yn derbyn ei hail fedal aur hi o'i gyrfa colegol. Ond dyma'i tro cynta yn codi y tlws. Ac wrth i ni fynd drwy'r lluniau swyddogol, yn aros i roi'r tlws i Lily Hawkins. Pencampwyr
Ysgolion a Cholegau 2025 i'r merched. Coleg Gwent. 6 tlws yn olynol i Coleg Gwent. Coleg Gwent y pencampwyr unwaith eto yn 2025 yn ennill cystadleuaeth Ysgolion a Cholegau Cymru. Merched o dan Ffeinal unwaith yn rhagor. Y môr coch o Gwent fydd yn dathlu drwy'r nos heno yma. Ac am ffordd i orffen gyrfa colegol y chwaraewyr yma. Ond buddigoliaeth unwaith eto i Coleg Gwent yng Nghartref Rygbi Cymru. A llongyfarchiadau i bob un o'r chwaraewyr a Lily Hawkins yn codi'r tlws i'r cochion. Am buddigoliaeth, am dîm yw Coleg Gwent. Waw, chwarae teg, Siwan, am gêm anhygol. Be nes ti o'r ornes na? O fi'n balch iawn i gweld perfformiad gan y dwy tîm prynawn mae pob clod i Llanymddyfri hefyd am y hernyn nhw roi allan ar y ca heddi. Fi'n meddwl o'n nhw wedi rhoi popeth at Coleg Gwent. Ond Coleg Gwent falle yn dangos eu profiad o bod yn Ffeinal, o ennill Ffeinal, ac o fi'n meddwl o sut o'n nhw wedi ymateb i'r ail hanner a chwarae yn llefoedd cywir ar y ca oedd yn wych, ac chwaraewyr yn neud yn wych a Lily Hawkins fel dwedodd Siôn ar commentary, captain ffantastig oedd hi heddi. Ie, oedd hi'n anhygol, chwarae teg. A ni'n sôn am Coleg Gwent, enillwyr wrth gwrs. Enillwyr heiddiannol gan ystyried y tymor gwych nhw wedi cael? Ie, heiddi ennill heddi fi'n credu, ond mae'n dangos mod tîm y dderydd hefyd yn datblygu ac falle test nhw yn gwahanol nawr sydd yn perffaith i chwaraewyr i datblygu. Maen nhw gyda dwy hyfforddwr da gan Scott a Evan Lloyd, ac maen nhw'n dangos sut maen nhw hefyd yn datblygu eu gêm. Perfformiad well blwyddyn yma fi'n credu na blwyddyn diwetha, so maen nhw'n datblygu trwy'r amser, ond o'n i gyda gêm wych ar ein dwylo heddiw yn Stadiwm Principality, crowd yn arbennig o dda. Oedd nhw'n dawel am y 20 munud olaf oherwydd oedd y gêm mor agos. A ti sôn am y profiad yn tîm Coleg Gwent. Lot o nhw'n symud mlaen. Ar y llaw arall, tîm Llandovery yn ifanc iawn. Ti'n meddwl bydd nhw'n elwa o'r profiad yma bod nhw wedi colli? Yn sicr, bydd pob chwaraewr ar y ca heddi yn elwa o profiad ges nhw heddiw, y batl oedd o blaenau nhw a sut maen nhw'n gallu dysgu gwersi o hynny. So fi'n gyffroes iawn i gweld sut mae'r chwaraewyr yn fynd, ond hefyd sut mae'r tîm oedd yn mynd i datblygu blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr, Siwn, a diolch am dy gwmni di. Ti'n aros da ni oherwydd mae yna gêm anhygol arall dal i ddod. Ysgol Glantaf yn herio Coleg y Cymwydd. Ser y dyfodol yn mynd ben. Aroswch da ni fel wedys i. Mae'r cic cyntaf am 7:15 wedi 7.